Күн сылааһы сырдыга, айылҕа кэрэ көстүүтэ сүрэххитин үөртүн, сүргэҕитин көтөхтүн, күндү сахабыт сир олохтоохторугар эһиэхэ үтүө сарсыарданан эҕэрдэбитин ыытабыт. Үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ тиистиҥ, эйэҕэс эҕэрдэ буоллун. Бүгүҥҥү саҥа үүммүт күн эһиэхэ өссө үтүмэн үтүө элбэх түгэннэри бэлэхтииригэр баҕарабыт уонна бу сарсыарда эһигин кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Батуева. Бүгүн оптуорунньук алтынньы ыйбыт 27 күнэ, ыйбыт түмүктэрэ бэт аҕыйах хонук хаалла. Онон бу күннэргэ бу кыбары ылсаммыт, дьэ бу ыйбытын ситиһилээхтик түмүктүөххэйин диэн эһигини ыҥырабыт. Бу чаастан Саха национальный көрдөрүү компания күөх экраныгар саҥа күн сахалыы таһарыта саҕаланаа буолду. Дьара уонна бу үүммүт саҥа күҥҥэ күн-дьыл туругун туһунан салгыы билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7-9, күнүһүн 5-7 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 8-14, күнүһүн 4-8 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6-8, күнүһүн 7-8. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 12-15, күнүһүн 6-14. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 9.19, күнүһүн 12-18 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 8.13, күнүһүн 4.5. Халыман диэки улуустарыгар 8.21, күнүһүн 10.17. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 12.18, күнүһүн 10.14 градус тымныы. Хотугуларга улуустарга сарсыарда 14.27, күнүһүн 15.24 градус тымныы. Бүгүн Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус тымныы этэ, Салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугу арҕааттан сөкүүндэҕэ түөрт, күүһүрэр түгэнигэр 9 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн 6-8 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу сырда иһитиннэрэллэр. Дьэ ити курдук бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин салгыы биһиги истиэхпит. Дьэ туох диэн сүбэлииллэр эбитий? Оннук. Маныаха эһиги WhatsApp нүмербитин көрөҕүт, манна эһиги илдьиттэргитин ыытыҥ. Бу сырда биһиги биэриибитин кытта ханнык нэһилиэк тыа сирэ тэҥҥэ уһуктарый, туох онуннааххытый, суруйуҥ 894 279 22 612 диэн нүмергэ. Билигин? Билигин салгыы сулустар тугу түстүүллэрин истэбит. Хой бэлиэлээхтэр. Күн бастакы аҥарыгар ыарахан, сыаналаах мал-сал атлаһарга табыгастаах. Итиэннэ табаар үйэлээх буолара мэктиэлэнэр. Өр күүппүт сонуҥҥун истэҥҥин сүргэн көтөҕүллүө. Оҕус, дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа элэккэй холку буоларыҥ ирдэнэр. Кыраттан тымтан турума, саҥа истибит сонуҥҥар тирэҕирэн, тус олоххор уларыта тутуу киллэриэххин сөп. Игирэлэр, олус үчүгэй күн. Эйигин кытта биир интэриэстээх киһилиин билсиһиэххин, сүрэҕин сөбүлүүр дьарыгын булуоххун сөп. Рак, биллэ-көстө сатаама, утарыласпакка долгун устун уйдарарыҥ ордук. Олоххо ураты көрүүлээх киһини кытта кэпсэтэн сүргэн көтөҕүллүө. Хахай, эрдэ былааннаабыккын түмүктүүргэ табыгастаах бириэмэ. Хайа да түгэҥҥэ бэйэҕин хонтуруоллаа, кыра мэһэйтэн саҕалаабыккын ыһыктыма. Кыыс, дьону кытта ирэ-хоро кэпсэтэн санаата атастас, чугас киһиҥ көмө көрдөөтөҕүнэ аккаастаныма, үтүө үтүөннэн төлөнөрүн умнума. Ыйааһын, элбэҕи эрэннэрэр күн, баҕа санааннан сиэттэрэн сылдьыма. Скорпион, дьыалыны-куолуну кылгас болдьох иһигэр ситиһэ атыырыҥ сыыһа, бу күнү төһө кыалларынан сынньалаҥнык атаар. Охчут, күнүҥ былааныҥ хоту барбатаҕына кыыһырыма, дьону кытта кыраттан иирсимэ. Чубуку, кумааһынньыгын иһин босхолуурга тиэтэйимэ, чугас дьонуҥ көрдөһүүлэрин төһө кыалларынан толоро сатаа. Күрүлгэн, эн интириэскин тардар дьарыгынан дьарыктанан аралдьый, үлэҕэр-үөрэххэр сыһыаннаах айан ситиһиини эрэннэрэр. Балыктар, бириэмэҕин сөпкө аттарыннаххына, элбэҕи ситиһиэххин сөп. Доруобуйан туругун үчүгэйдик көрүн. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин биһиги ылынаммыт, саҥа үүммүт күҥҥэ эрэллээхтик, үөрэ-көтүк тыҥныаххайын диэн бу аргытын биһирэмнээн туран ыҥырабыт. Куруутун даҕаны үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, бэйэ-бэйэни харыстыахха, чөл туруктаах буолуҥ уонна куруутун эһиэхэ күҥҥүт ситиһиилээх таһаарылаах буоларыгар баҕарабыт. Салгыы буоларын курдук биһиги эһиэхэ анаан тэттик сонуннарбытыгар киириэххэ. Дьэрэ саҕалыыбыт ол курдук Таатта улууһуттан төрүттээх Үчүгээйэп Александр Лукич дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоратыгар тиийэн алтынньы сүрбэ икки, сүрбэ бэһис күннэригэр ыытыллыбыт Клинок норуоттар кердларнааҕы быыстапкаҕа ситиһиилэннэ. Ол курдук кини быһахтара бастакы, иккис, үһүс миэстэни ылан үөрүүтэ үгүс. Кэлбит дьон саха быһаҕын ыйааһына чэпчэкитин, тимирэ уратытын, ууга тимирбэтин, ону тэҥэ хаҕа хатыыс сыалыһар тириилэриттэн тиһиллибитин бэлиэтээтилэр. Александр Лукич үөрүүтүн сурутааччыларыгар Инстаграмҥа үллэстибитин эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сырдатабыт. Кэлэр 2021-22 сылга ЖКХ өҥө иһин төлөбүр төһө үрдүөй. Ол туһунан Россия хаһыатыгар сурулларынан уот тарыыба түөрт бырыһыанын ордук үрдүө суохтаах диэн этиллэр. Газ оттуга 2021 сылга 3 сылы 11 бырыһыаҥҥа, 2022 сылга 3 сылы 15 бырыһыаҥҥа үрдүүрэ күүтүллэр. Бу өҥө улаатарын кытта сибээс иһин төлөбүр эмиэ тилэх баттаһар. 2021 сылга 3 сыл иһэттэ үрдүүр эбит буоллаҕына, 2022 уонна 23 сылларга 4 бырыһын үрдүүр чинчилээх. Онтон ЖКХ өҥө иһин төлөбүр үрдүө суоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Бу күннэргэ мас арыыта 6 бырыһыан үрдээтэ, ол доллар тахсааһынын кытта ыкса сибээстээх диэн бэлиэтииллэр. Дьокуускай куоракка ааспыт нэдиэлэ саҕаланыытыгар арыы ортотунан 89 солкуобай эбит буоллаҕына, бу күннэргэ мөһөөх 10 солкуобайга тэҥнэстэ. Инникитин уотуруба бурдук сыаната тахсар чинчилээх, оччотугар эт уонна балык ыната эмиэ ыарыыр туруктаах. Күн бүгүн ынах этин килэтэ 5 мөһөх солкуобайыга турар. Салгыы барабыт. Ол курдук Дубайга үрдүкү былаастар саҥа реактивнай ранец толкуйдуурга этии киллэрбиттэрин Martin Aircraft Company ылынан 14 ый иһигэр олоххо киллэрдэ. Чиновниктар этэллэринэн маннык экипировка уустук сиргэ сирдэргэ турбут баһаардары, ол эбэтэр муосталарга түргэнник тиийэн кылгас кэм иһигэр тохтотор сыалтан. Көрөргүт курдук анал үөрэхтээх баһаарынайдар гидроциклынан элээрдэн тиийэн, ууттан, напорунан тиийэн умулларарга холоннулар. Дьэ, олохпут сайдан-сайдан иһэр күнтэн күн отой көтө сылдьар буолубут. Олох саҥаттан саҥа көрүҥү толкуйдаан иһэллэр дьэ. Биһиги көтү доҕоттор салгыы баран иһэбит, билигин биһиэхэ өрөспүүбүлүкэбит сонуннарыгар киирэбит. Дьэ, туох хонун баар эбитий бу сарсыарда, оны эһиэхэ анаан баалыста. Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥы таһаардын көрөҕө студия Алексей Семенов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Уһук Илиҥҥи ипотеканы республикаҕа 2 903 киһи туһаммыт. Бу уопсай суммата 11 миллиардтан тахса буолбут. Программаны ордук эдэр дьиэ кэргэттэр уонна дьиэ туттуон атыылаһыан баҕалаахтар туһаналлара бэлиэтэммитин, диэн правительство председателин эбээһинэһин толорооччу Кирилл Бычков иһитиннэрдэ. Маны таһынан Саха сиригэр биир сыл эһэттэ бырыһыаннаах сельская ипотека, 5 бырыһыаннаах дьиэ кэргэн ипотеката уонна 6 сылы 5 бырыһыаннаах чэпчэтиилээх ипотеканы туһаныахха сөп. Бу ый иккис аҥарын көрдөрүүтүнэн Дальнай Восток үрдүнэн ипотеканы туһаныыга биһиги республикабыт иккис миэстэҕэ сылдьар. Онтон маҥнайгы кирбиигэ Приморье олохтоохторо ордук туһаналлар эбит. Үөһээ Бүлүү улууһугар ынах сүөһү ахсаана сыыйа-баайа биллэн иһэр. Ол туоһутунан быйыл саҥа тутуллубут хотоннор, дьон-сэргэ хотонун кэҥэттиитэ буолар. Бу күннэргэ саҥаттан сөргүтүллүбүт Кэскил кооператив 80 миэстэлээх саҥа хотун арыйдылар. Кооператив тэриллэригэр ынах сүөһүнү атыылаһан билигин отучча ынах ыана турар, күн аайы 100 тахса киилэ үүтү биэрэллэр. Киэҥ-куоҥ тутуу бэйэтэ эмиэ туспа уратылаах, сиги көтөр аналлаах буола оҥоһулунна. Уопут курдук бу кыһын көрөн-истэн баран этэҥҥэ эрэ буоллар, эһиил эбии чааһынай дьонтон эмиэ ынаҕылан көрөн-истэн кооперативы өссө кэҥэтэр былааннаахтар. Полистиролунан он исетте гипсокартон было истинеде. Тасыты барыта профлиз. Уну типа потологар поликарбонат айдыбыт. Именно сиигин халгынын итии халгынын үөһэ таһаарарын курдук. Оны эти икки кытыыта маннык туохтаах наклоннаах крадыҥҥа. Онон сиигэ итии сиигэ барыта ортотугар таххан ити вентиляциялаах вентиляция буолуохтаах. Оны эти ортотун харай харай оҥорбуттан биирэ һырдык буоллун дьэ. Күнүс күнүс көттүөрийн уот иин хайыр курдук экономиялыыр курдук. Бу хаҥа проект. Хороҕон онтон бэйэбит бу үлэ үлэ кэмигэр бэйэбит толкуйдааммыт маннык гыныахха наада эбит боруобалаан көрүөххэ диэммит маннык туттубут. Саха сирин талааннара диэн республикатааҕы конкурска сайаапканы хомуйуу бэҕэһээҥҥинэн түмүктэммитэ. Барыта 4 300 киһи баҕатын биллэрбит. Туһааннаах күрэх үгэскэ кубулуйбут министр диэн дьылабыай оонньуу иитинэн ыытыллар. Конкурс үс түһүмэҕинэн барыаҕа. Бастакытынан сүүмэрдиир этап, иккиһинэн аҕыс ый устата анал үөрэххэ күүстээх компетенциялары ааһыахтара. Онтон үһүс түһүмэххэ бары кыттааччылары хамаанданан арааран бастыҥ бырайыактары оҥорон көмүскүөхтэрэ. Барыта түһүмэхтэри дистанционнай ньыманан ыыталлар, хамаандалары кытта киһи тус кыаҕын арыйар сүрүннүүр специалистара уонна инновационный менеджмент үрдүк оскуолатын психологтара үлэлэһиэхтэрэ. Музыка үрдүк оскуолата Россиятааҕы үрдүк үөрэх кыһатын официальнай балаһатыгар киирэрин Кытай үөрэҕириигэ министиэристибэтэ билиннэ. Россияттан уопсай 200 университет бу испииһэккэ хабылынна. Манна киирбит үрдүк үөрэх кыһалара салгыы Кытайга баар университеттары кытта ыкса үлэлиэхтэрэ, ону сэргэ Кытай абитуриеннэрэ эмиэ манна кэлэн үөрэнэллэригэр кыах бэрилиннэ. Музыка үрдүк, үрдүк оскуолаттан номнуо Кытайга баар үөрэх кыһаларын кытта тэҥҥэ үлэлииргэ анаан үгүс проекттары бэлэмнээтэ, бииргэ үлэлэһии хаамыытынан туһааннаах үөрэх программалары, научнай, айар-тутар үлэлэри уонна квалификацияны үрдэтиигэ научнай истиэпэни анааһыҥҥа үлэ барыаҕа. Былаан быһыытынан 2025 сылга диэри музыка үрдүкү оскуолатта Саха сиринээҕи дорожная карта сирдииринэн Россия уонна тас дойду баар музыка кииннэрин кытта тэҥҥэ үлэлээн чинчийии үлэтигэр кыттыыны ылыахтаах диэн ыйыллар. Этинньи үһүс күнүгэр бүтүн Россиятааҕы Ночь искусств диэн национальнай библиотека ыытар тэрээһинигэр республика олохтоохторо кыттыыны ылыҥ диэн ыҥыраллар. Бу күн 6 чаастан киэһэ 10 чааска диэри Zoom, YouTube, Instagram сыһыарыыларыгар тахсан тэрээһиннэри ыытыахтара. Манна Сила в России единство народов диэн виртуальнай быыстапка хомуһу оҥорууну, охсууну сиһилии быһаарар маастар-кылаастар уонна түмүккэ биллэр скульптор Россия худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ Николай Чачасовтыын көрсөхтөрө. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиилээх күнү көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиэхэ эһиги чугас дьоҥҥутугар буоллун. Бүгүн алтынньы хүрбэһэттис күнэ оптуорунньук күн. Бүгүн онно биһиги ыалдьыттаах олорбут ол курдук бүгүн аан дойдурунан аудиовизуальнай нэһилиэстибэни үйэтитии күнэ. Онуоха дьэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаахпыт. Үтүө сарсыарда буоллун Марина Сафроновна Винокурова. Дьэ бу Иван Спиридонов Жараев аатынан Саха Республикатын аудиовизуальный киин сүрүн специалиһэ. Ону то бу аудиовизуальнай бу күнди аан дойду үрдүнэн биллэриллибит күн историятын баһаалыста кэпсиэххит туту билигин хаамай дьамуҥутаан сайдан турар технология хайдан турар кэмэ буоллаа дии. Онон арыйда чэпчэки соҕус буолара буолу билигин эһиги үлэҕитигэр хайдаҕай? Үчү сарсыарданан Сахам сирин күөх экранын көрөөччүлэр. Биһиги бу номнуо сүрбэттэн тахса сыл тухары Саха Республикатыгар аудиовизуальнай киин быһыытынан Сахабыт сиригэр ордук суолталаах киинэ докумуоннара, аудио докумуоннары түмэн үлэлии олоробут. Бу ЮНЕСКО 1990 сылларга сылларга бэйэтин конференциятыгар ылыммытынан алтынньы хүрбэһэтти бүтүн аан дойду үрдүнэн үйэтитии күнүнэн биллэриллибитэ. Онон бүгүн биһиги барыбы бырааһынньыкпыт буолар. Ким устар, ким хаартыскаҕа түһэрэр дьоҕурдаах дьоннор бары бу күн үйэтитиинэн үлэлииллэр. Уонна ити биллэн турар этиллибитин курдук даҕаны туохха бу пандемия кэмигэр хас биирдии киһи бэйэтин телефонугар устан ситим нөҥүө араас хайысхалаах үлэлэри ыыта турар. Мин өйдүүргүм анан сибээстэн кэпсиэм этэ биһиги тэрилтэбит уже Иван Спиридонович Жараев аатын Спиридонович Жараев аатын сүгэн таһаарыылаахтык үлэлии олоробут. Ханнык даҕаны хааччахтар биһиэхэ суохтарын кэриэтэ, тоҕо диэтэргин биһиги үлэбитин удаленно олороммут толоро олоробут. Биһиги улуустарбытыгар аан маҥнайгынан Нам улууһугар Вера Дмитриевна Попова салайыытынан кино видео архив тэриллибитэ. Билигин кинилэр Копырин Александр Иванович Копырин директордаах краеведческай музейга бэрт үчүгэйдик үлэлии хамсыы олороллор уонна Мэҥэ Хаҥаласка эмиэ краеведческай музей иһинэн Зоя Васильевна салалтатынан Василий Васильевичпит биһиэхэ олус үчүгэйдик үлэлии олороллор уонна Үөһээ Бүлүүгэ улуус баһылыга ото үчүгэйдик үбүлээн кинилэр оннооҕор туспа отдел буоланнар бу улуус үлэтин хамнаһын сырдатарга бу Саха сиригэр солталаах материаллары түмэргэ бэйэлэрэ эмиэ олус үчүгэй үлэлии олороллор. Манна биһиги ветераммыта Аграфена Алексеевна, ону кытта бу отдел начальнига Гаврильева, уонна оператордар биллэн турар сүҥкэн улахан оруолу оператордар ылаллар. Ол кэнниттэн дьэ бу фондаҕа киирбит суруга-бичигэ буоллаҕа дии. Амманы сэргэ билигин биһиэхэ уокуруктарынан уонна бу куорат чугастааҕылартан тулагылар үлэлии олороллор. Онно Антонова Антонина Степановна эмиэ наһаа үчүгэйдик үлэлии олорор. Олору бэлиэтиэхпитин наада. Уонна биһиэхэ инники өттүн киирбит материалларбытын аҕалбыт дьоннорбут олус суолталаахтар. Инники өттүтүгэр биһиги эмиэ бу күн бэйэбит бу быһа биэриилэргэ тахсаммыт, үлэбит-хамнаспыт туһунан киэҥник-куоҥнук, тэрилтэбитинэн сылдьан, быһа биэриилэринэн дьоммутугар сэргэбитигэр тахсыбыппыт. Өссө даҕаны биһиги туһулаан этэбит бар дьоммутугар бу хааччахтаах кэмҥэ дьиэҕэ олорон хааллыбыт диэҥҥи санааҕытын түһэрбэккэҕит. Эһиги ааспытын өттүтүгэр уһуллан хаалбыт видео видеозаписьтаргытын оцифровкаланаҥҥыт. Билигин техника сайдан турар, хас биирдии киһи бэйэтэ көҥүл дьиэтигэр бу цифраны оҥорор буолла. Онон кытаатын оҥорун уонна билигин бу биһиги филиалларбыт бэйэлэрэ сыыкыл быһыытынан кэмиттэн кэмигэр историяны сэгэтэн көрөн бар дьоҥҥо барытын таһаара олороллор. Инньэ гынан туохха биһиги инстаграммытыгар киирэҥҥит холобура эһиги көрүөххүтүн сөп. Илин Сибирдээҕи кинохроника устуудьуйа бэйэтин устубут материалларыттан биһиги кэмиттэн кэмигэр үтүө дааталарынан таһаара олоробут. Аны туран улуустар бары тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэ олороллор. Бу ордук суолталааҕа диэн билигин биһиги Сахабыт сирэ сүүс сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө Саха сиригэр олорор норуоттар аудиовизуальнай нэһилиэстибэлэрин кинилэр үлэлээн хаалбыт бу экономикаҕа буоллун, промышленноска буоллун, культураҕа буоллун, спорка буоллун биһиги төһөлөөх элбэх биллэр суруйааччылардаахпытый, айан таһаарар дьоннордоохпутуй, медиктардаахпытый, олор үлэлэрэ барыта биир сиргэ түмүллэн киирэригэр улуустар бэйэлэрин аудиовизуальнай кииннэрин таһынан өссө биһиги республикатааҕы кииммитигэр ордук суолталаах диэбиттэрин аҕалан туттарар отой ис сүрэхтэриттэн баҕа санаалара буолуохтаах биһиэхэ күннэтэ күн да аайы да буолбатар син бир звони гына олороллор үөрүүлээх баайытык этэллэр оо дьэ мин бэйэм фон ыскааппыттан булан ыллым аҕа фону сылларга уһуллубут аҕа фон хэтте сыллаахха уһуллубут били парад иҥ диэбит курдук аны туран билигин туохха күн бэҕэһээ мин кэпсэппитим бу Зверева Анна Николаевнаны кытта кини эмиэ бэйэтин кэмигэр олус таһаарыылаахтык үлэлээбит материалын биһиги фондабытыгар аҕалан туттарыах буолла. Аны туоххара туох түмсүүлэр бааллар дии урукку өттүгэр. Ол түмсүүлэри устубут, аны туран норуот киинин иһинэн уһуллубут материаллары эмиэ оҕолор күрэхтэрин урукку кэмнэргэ видеокассетаҕа ылыллыбыттара үксүн биһиги фондабытыгар аҕаланнар билигин сыппаралааһын үлэ бара турар. Марина Сафронова той киини курдук үчүгэй баатык саас-сааһына сааһылааҥын кэпсээн бистин бу биһиги эһиги бу бэлэмнээбит материалгытын көрөбүт олус үчүгэй. Маныаха дьэ бу вопрос үөскүүр. Бу фонотекаҕытыгар хас сыллаахтан ыла бу холобура хаамый көмүс материалын холобура кимнэҕэ даҕати ханныктары даҕати Биһиги туохпутугар көмүс материалбыт күн-түүн холобура көмүһү көмүс курдук күндүтүк көстөр буолар. Биһиэхэ биллэн турар научнай идэлээх, үөрэхтээх дьоннорбут араас дойдуга конференцияларга сылдьаннар да буоллун булан аҕалаллар. Ол курдук 1924 сыллааҕы, 26 сыллааҕы эти Владимир Ильич Ленин похоронатыгар Аммосов Илдьита диэн буоллун. Аны туран эти суруйааччыларбыт били Өксөкүлээх Өлөксөйдөөх били туохха бара сылдьыбыттара Бакуга конференцияҕа баран иһэн быһаарыстыбыта дии. Конечно, кини көстүбэт, онно ити Алампалаах, Сафронов дии уһуллубут кадрдара бааллар. Хеп ону били ханаан көрөҕүн бу урукку кэмнэргэ биһиги дьоннорбо хайдах курдук туттан-хаптан бу холобура кадрдар көстөллөр. Аха бу олороллор. Аха аны туран боллааны бу аамаҥнай били ирбэт тоҥу үөрэтии институтун иһинэн эмиэ биһиги манна кино. кинолетопись кинолетопись диэн тэрийэбит. Бу кинолетописка били дьоннор аҕалбыт материаллара сыллата биһиэхэ киирбит материал сыллата көрүллэн бу кинолетопись Якутии диэн күрэххэ кыттар уонна кыайыылаах аатын ылар. Бу манна биһиги ордук сэдэх материаллары булабыт, көрөбүт. Дьокуускай Манна хайдах аха манна холобура били туохха самолетунан били Америкаттан кытта кэлиһи дьыллары Илья Винокурова кытта көрсүһүүлэр иҥин бааллар. Аха аны туран болланы бу Иркутскайдааҕы киностудияҕа аан маҥнайгы операторбыт Савинов үлэлээбит материаллара үксэ кэриэтэ биһиэхэ кэллилэр. Аны туран били Красногорскайы кытта биһиги тэбис тэҥҥэ үлэлиибит, инньэ гынаммыт биһиэхэ суох материалы кинилэргэ запрос оҥороммут дьоҥҥо булан биэриэхпитин сөп. Аха, кинилэр кырдьыга даҕаны бүгүн сарсыарда биһиэхэ эмиэ бэйэлэрин Красногорскайтан наһаа истиҥ тыллардаах эҕэрдэ көтөн кэллэ, ситим нөҥүө биллэн турар. Аха, манна буоллаҕына биһиги буолла фондабыт киина архив диэн буолабыт. Былырын ааспыт сылга биһиги эбии үөрэхтээһин нөҥүө специалистар бары архивист идэтин эбии баһылаабыппыт, инньэ гынаммыт бу биһиги туппут материалларбыт Россия бас билэр баайа-дуола буолан Российскай архив фондатыгар киирэр кини. Хокуон быһыытынан биһиги ордук сыаналанар тэрилтэ диэн буолабыт. Мин буоллаҕына өссө биири этиэхпин баҕарабын. Холобура, кытаатан бар дьонум эһиги устубут кадрдаргытын мээлэ биле эпиккэ дылы туохтаан сытыарыман кытаатаҥҥыт сыпралаан бириэмэ баран иһэр кытаатан сыпралаан туттаран иһэн биһиги үлэлээн хаалбыт эһиги үлэлээн хаалбыт үлэҕэ хамнаска дьоҥҥо эргэҕэ көстөрө наада. Онон кытаатын үлэлээн биһиги үөрэбит ити ситим нөҥүө араас урукку кадрдары көрдөхпүтүнэ сорох дьоннорго бэйэлэригэр даҕаны тахсыахпытын сөп. Кытаатын бу кадрдаргыт хантан ылбыккытый эһиги оригинала баар дуо биһиэхэ аҕалан расписканнан туттарын, онтон биһиги экспертербит көрүөхтэрэ. Биһиэхэ экспертэр үлэлииллэр. Ол курдук биһиэхэ эрэ буолуо дуо нэһилиэктэргэ улахан экспертэрдинэн буолаллар биһиги ветераннарбыт, аҕам саастаах дьоннорбут бу урукку историяны көрөр буоланнар бэйэлэрэ ону сырдата олороллор. Наһаа үчүгэй бу Марина Сафроновнаны уонна кини биир идэлээхтэрин бу үөрүүлээх күннэринэн эҕэрдэлиибит, доруобуйаны, былыргыны үйэтитэр умнуллубаты, умнуллубуту өйдөтөн үлэҕит ситиһиилээх буоллун Сухомясовтар эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Токырдьык даҕаны бу үйэлээх үлэҕит өссө даҕаны таһаарыылаах буоларыгар баҕарабыт, онно махтанабыт кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Кииҥҥит өссө даҕаны хайда турдун, эдэр специалистар кэлэ турдуннар, онуттан фонотекаҕыт күнтэн түүн хаҥыы элбии турарыгар биһиги баҕайытыбыт көрсөбүт. Биһиги ветераннарбытыгар бүгүн күнүн эмиэ итии истиҥ эҕэрдэ Виссарион Андреевич Томска, Екатерина Никитична Салашина уонна кини ветераннарын кытта биһиэхэ Николай Егорович Мартынов диэн бэйэбит общественнай корреспонденнаахпыт кини бэйэтин устубут материалларын эмиэ аҕала турар. Онон күндү көрөөччүлэр, бииргэ үлэлэһэр бар дьон эһиэхэ бүгүҥҥү үтүө күнүнэн. Өссө төгүл махтанабыт. Билигин салгыы төрүттээх киһи төрүөҕэ түҥнэстибэт киһи төрдүн, ууһун, кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын билэ үөрэниэхтээхти. Айылҕаҕа үүнэр мас төһөнөн бу элбэх силистээх, мутуктаах даҕаны хочонон кини уһаан, тэнийэн биэрэр. Онон дьэ билигин тахсар сюжекка биһиги электроннай төрүччүнү оҥоруу туһунан биир идэлээхпит Алексей Лукин кэпсэппитин көрүөххэ. Төлкөҕүн төрүөх ыччаккыттан ыйыт, кэскилгин кэнчээри оҕоҕуттан көрүн диэн бэргэн этии күн бүгүн суолтатын сүтэрбэт. Ол курдук Саха сирин норуоттарын төрүтчүлэрин үөрэтиигэ, чинчийиигэ кэскиллээх үлэ ыытыллар. Дэлэҕэ даҕаны этиллиэ дуо, санаа холбостоҕуна сүбэ түмүлүннэҕинэ кыайтарбатах кыайыллааччы диэн. Биһи элбэх киһини уулубут, сүүсчэкэ киһини уолбуппут буолуо. Ону туһунан таһынан аудиовизуальное наследие сыантырбытыгар бэйэбитигэр тыһыынча 600 урукку сэрии ветераннары тыыннаахтык кэпсээбиттэр ууруллаатар. Ити норуокка эмне тахсара буолуо. Хас да биир да икки да көлүөнэ, үс да көлүөнэ буоллун, холобура кини хос-хос сиэннэрэ буоһуллубут киһини холобура ол хос-хос эһэбит холобура Уйбаан хайдах киһи эбитий диэни эбэтэр төрүччүлэрин үөрэтэ сылдьан мөккүһэр күннээх буоллахтарын чабы хос-хос эһэбитин Уйбааны көрүөххэйин эрэ дииллэр буолла. Кини тугу кэпсиир эбит уонна санаан көрүҥ гына кини бэйэтэ баран хаалбыт икки көлүөнэ буолбут киһи бу биир онча сылынан олох тыыннаахтык бу баардык кэпсии олорор буолла диэн. История дьиэһиттэн тиэргэнтэн саҕаланар. Дьиэ кэргэн историята уонна норуот историята кээмэйдэринэн, дьонунан-сэргэтинэн, төрдүнэн-ууһунан уратылаахтар. Төрүччүнэн билигин эдэр дьон дьарыктаналлар өссө. Уонна дьахтар өттө дьарыктанар. Уонна өссө интэриэһинэй диэн кийииттэр өттүлэриттэн. Били дойдуларыттан тэйэн дуу хайдах дуу. Ону төрүччүҥ туу былыргытынан хайдаҕый дии. Холобура, хайдах былыр этэллэр. Ол хайдах ол киһини холобура бу улар аҕа ууһа диэн эттин даҕаны сөп. Кинилэр бэйэлэрэ территориально аҕа уустарын биир сиргэ хомуйан олороллор чөмчөйөн. Онтон атын игидэй аҕа ууһа. Инньэ диэтэххинэ сразу этэргэ диэри анарааҥы бастыы көрсүбүт киһи эн киинтэн кииннээхний диэн ыйыппыт киһи ээ өйдүү түһэр ээ туулар киргиэлэй дуо диэн буолар батта ээ сөп өйдөннө дииллэр этэллэр батта эн ийэҕин аҕаҕын аҕал ууһун эттин даҕаны эйин кытта кэпсэтиэхпит сөп эбэтэр суох. Саха омук төрдүн ууһун сэҥээрии, билэ сатааһын бэрт былыргыттан олохтоммут. Ол курдук бу темаҕа үгүс учуонайдар, тыл үөрэхтээхтэрэ, биирдиилээн да дьон күн бүгүн үлэлииллэр, чинчийэллэр. Даже манан учуонайдар кытта дьарыктаныахтарын сөп. Бу киһи дьоннор оччолорго хайдах тыллаах өстөөх эбиттэрий диэн сөп. Төһө сыыс тыллаах эбиттэрий диэн эбэтэр төһө ыраастык саҥараллар эбитий диэн. Оччолорго араас сахабыт тылыттан сыыс тыла элбиирэ буолуо. Ол гынан баран кинилэр этиэхтэрэ 100 сыл аннараа көрүҥ эрэ бу кырдьаҕастарбыт хайдах курдук уус-ураннык кэпсииллэрий диэн. Хайдах таҥналлары иһиннэллэри эбитий диэн. Туо дьүһүннээх сэбэрэлээх олох дьиҥнээх саха курдук дьүһүннээх сахалар эбит диэхтэрэ. Тоҕо биир үйэнэн баар бары полуевропейскай көрүҥнэниэхпит. Ону таһынан хайдах туох дьиэҕэ олороллоро эбитий диэн, хайдах өтөхтөрө алаастарын хайдах көрөллөрү истэллэрэ эбитий диэн ити улахан норуокка улахан суолталаах дьыала. Бу курдук электроннай төрүччүгэ анаммыт улахан үлэ өбүгэлэрбит үгэстэрин үтүө өрүттэрэ, сырдык санаалара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн удьуор утума быстыбакка кэскилбит түстэниэ турдаҕа. Ити курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит сүрдээх баай диэххэ, ити курдук аудиовизуальный киин да туһунан биллибит, ону тэҥэ Алексей Лукин хайдахтаах курдук интэриэһинэй биһиги биир дойдулаахпытын кытта көрсүбүтүн көрдүгүт. Билигин биһиэхэ салгыы Skype нөҥүө холбонуларбыт саҕаланаллар. Дьэ. Бүгүн аан дойду үрдүнэн үп дойду үрдүнэн үп мунньунуутун нэдиэлэтэ, онуоха дьэ билигин биһиэхэ быһа сибээскэ үп эксперта Афанасий Иванович Лугинов быһа сибээскэ тахсар. Ону дьэ биһиги бу үппүтүн, харчыбытын сөптөөхтүк хайдах мунньунарга араас албастар бааллар диэн, онуоха дьэ туохтан саҕалыыбытый, Афанасий Иванович? Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардан. Онтон аан бастакынан мунньааһын туохха нааданы диэн этиэхпин баҕарабын. Олоххо иниҥ араас случайгын баар буолааччы. Биһиги үлэлии сылдьабыт дии, ый аайы хамнас ылабыт. Онтон иниҥ араас пандемия буолла быйыл сөп, онтон травма ылыахха сөп, эбэтэр үлэҕэ сокращениеҕа барыахха сөп. Ол онно биһиэхэ эбэһээт финансовый резервэ баар буолуохтаах. Ол резерваны биһиги хайдах мунньабыт диэн сорохтор ыйыталлар. Тоҕо диэтэххэ, харчыбыт наар кредиттарбытыгар барар, аспытыгар барар, ол кэнниттэн туох да хаалбат курдук дииллэр. Аны мин дьону кытта кэпсэттэхпинэ оннук быһаарабын. Холобур, иһиги ааспыт ыйга ханна эрэ юбилейга, төрөөбүт күҥҥэ эгин эбэтэр ханна эрэ өссө бырааһынньыкка бара сылдьыбыккыт, харчынан бырахсыбыккыт, бу ыйга ханна да барбат буоллаххытына, ол харчыгытын иһиги дьиҥинэр мунньуоххутун сөптөөҕүтүгэр накопительный счет, депозит игин аһан бараҥҥыт быраһыан ылыаххытын сөп баантан. Уонна бэйэҕитигэр эмиэ резервэ курдук мунньаҕыт. Оннук эбэһээтинэ наада, тоҕо диэтэххэ, эһи кредитный историяҕытын, репутацияҕытын игин дьаппат наадаттан наар аһыыр аһыыр да буолуохтааххыт улаҕа дии. Ол больничный игин наһаа элбэҕи төлөөбөттөр билигин, эбэтэр сокращение бардаххытына түргэнник үлэ хатаан булбат буоллаххытына син биир аһыыргытын наада улаҕа дии, оҕолоргутун игин аһатар. Ол иһин резервэ син биир наада. Онтон билигин буллаҕына бааннарга даҕаны инвестиционнай компания тэрилтэ игин элбэх баар. Ол оннорго иниҥ араас элбэх ньыма баар хэп. Ханна харчы уурдарыаххытын сөптен. Билигин популярный үчүгэй дьоҥҥо наһаа элбэх аһыллар накопительный счет. Ол накопительный счетка быраһы төлөннөр. Классическай сберкнижка курдук, вклад курдук, кини гынан баран срога суох. Ити вклад доходтара билигин 4,7 бырыһыаҥҥа дылы тиийэр. Уопсайынан бааннарга, улахан бааннарга көрдөххө, онтон накопительнай счеттан онтон арыйчык уйдук соҕус буолуон сөп. Тоҕо диэтэххитинэ, онно онтон свободный соҕус игин мунньуохха сөп хаччыны. Бааннарга эмиэ үчүгэй. Онно дьон свободнай, удобнай буолан баран, онно уурарын сөбүлүүр, ордорор. Онтон облигация игин таһаараллар, билигин улахан госбааннар, тэрилтэлэр даҕаны таһаараллар. Ол облигацияҕа эмиэ киириэххэ сөп. Дьиҥинэн надежный сыаналаах кумаҕы есть курдук биэрэҕит ол облигацияны атыластаххытына. Ол есть биэрэҥҥит ый аайы дуу, квартал аайы дуу, эбэтэр сылга иккитэ биирдэ купонный доход ылаҕыт. Купонный доход диэн быраһыан курдук эмиэ депозит курдук. Онно дохода эмиэ арыычча үрдүк буолуон сөп дьоҥҥо. Эмиэ барыс, барыс, бадын барыстаах буолуон сөп. Сөп. Афанасий, манна биһиэхэ бу эйигиттэн, эксперттэн ыйыталлар биһи көрөөччүлэрбит харчы уларыйар диэн суруйаллар. Эппиэттэр кырдьык дуо диэбиттэр. Хоох кырдьыга хоох, уларыйбат хачча. Ага. О, есть диэтилэр. Уонна дойду саҥа сокуонугар олоҕуран өссө туох ньымалар бааллар диэтибитий? Саҥа сонун ньыма. Оттон саамай улахана диэн хаҥа дьылтан вкладтарбыт игин налогтанар буолаллар, облигациялар игин. Урут налога суох этилэр. Оттон налогтаах этилэр гынан баран Россиятааҕы киин баана ключевой ставкатын 5 бырыһыантан үрдүк разницалаах буллаҕына, оччоҕуна эрэ налогтанар. Сөп. Билигин буллаҕына ханнык баҕар вклад налогтанан сөп. 1 миллионтан ордук суммалаах буллаҕына уонна ол онтон 4,25 бырыһыан, атын 4,25 буолбатах Россиятааҕы киин баанын ключевой ставката бырыһыанын сумматтан 1 миллиоҥҥа ордук барыстаах буллаххытына, ол суммаҕыт налогтанар. Холобур, 1 миллион вкладтааххыт хэп, простойдук примергэ кэпсээтэххэ, билигин Россиятааҕы киин баанын ключевой ставката 4,25, кини уларыйан сөп, хэп. 1 миллиоҥҥа 4,25 бырыһыан 22 5 мөһөх буолар. Ол налогтаммат сумма. Онтон ордук сумма холобур 5 бырыһыаннаах вклад буллаҕына 5 тыһыынча налогтаах, суммалаах барыстаах клиент. 5 тыһыынчаттан 4 2 тыһыынча 5 мөһөҕө биһиги көҕүрүтэбит, ол налогтаммат сумма оччоҕуна 7 тыһыынча 2 мөһөх 5 сумма хаалар. Ол сумма уже налогтанар. Налога буланып 9 мөһөх 25 75 хакковай буолар, оччоҕуна итоговай клиент население барыһа 1 миллионтан 5 бырыһыаннаах ставкаҕа 4 9 тыһыынча 25 хакковай буолар. Им бир төһө сум ставкаҕыт улахан ордук онтон эмиэ барыстаах буолар. Налогтан олох куттанымыахха наада. Билигин сокуон киир. Сөп. Афанасийга сүбэҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Онуттан бу курдук биһиги талгы үлэһэҥҥин, биһи көрөөччүлэрбитигэр маннык холбоноҥҥун сүбэлэри, амалары биэрэ туруон диэн эйиэхэ эрэнэбит. Ситиһилээх күнү баҕарап көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы билигин биһиги рекламаҕа тохтуубут. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес: улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Теплотехникаҕа 25 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. N100 механическай термостаттаах конвектор 5590 солкуобай. Тесла электромаркет Дьокуускай, Жардинскай уулуссатын 48-ҕа. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. «Алроса», помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Үтүө сарсыарданан күндү биһи көрөөччүлэрбит, чэ туруоххайыҥ, аргыый чэйбитин куттаммыт саҥа күҥҥэ биһини кытта бииргэ тэҥҥэ кириэххэйиҥ. Барыта сатаны, барыта табыллыа диэн санаанан салайтара сылдьыҥ, оччоҕуна кырдьык даҕаны күҥҥүт олус диэн элбэх үтүө түгэннэринэн толору буолуоҕа уонна билигин салгыы биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук биһиги ыалдьыттаах олоробут. Онуоха дьэ гражданскай өрөбүллэр диэн бааллар эбит сөп, Рома. Онуоха дьэ билигин биһиэхэ бу гражданскай өрөбүллэр диэн тугун сиһилии быһаара кэпсии кэллэ Саха Республикатын ыччат дьыалаларыгар уонна социальнай коммуникацияларын министиэрсибэтин сүрүн специалиһа Майя Галактионовна Аргунова. Үтүө сардана. Үтүө Дорооболорун. Дьэ бу гражданскай өрөбүллэр диэн хаһан хаһаҥыттан баар буолбута уонна кимнээх көҕүлээһиннэринэн кырдык историятын сэгэтэн кэпсээтэххинэ. Бу гражданскай өрөбүллэр диэн ыччат министерствотын биир саамай чаҕылхай тэрээһинэ буолар дии саныыбын. Оттон Россия экспертный институт социальный социальные исследованиялар нууччалыттаха экспертный институттаахтар. Онно былырыын 2019 сыллааҕы сыл түмүгүнэн биһиги бу Саха сирин гражданскай өрөбүллэрэ диэн тэрээһиммит нууччалыттаха топ биэс биэс иһигэр киирбиттэрэ биэс ордук биэс чалхай биэс туохтаах диэххэ сөбүй туһалаах тэрээһин быыһыгар киирбитэ уонна оллаҕына бу тэрээһин опсайынан көҕүлээһининэн көҕүлээбит киһинэн мин кими ааттыахпын сөп ол хаҕана ыччат министерствотын бастакы холбуйааччытынан үлэлээбит билигин Ил Дархан уонна правительство олохтоох халайыыны департамент салайааччыта Руслан Михайлов буолар. Диэтэхпинэ сыыспаппын. Оттон уонна хамаанда, хамаанда үлэтэ, хамаанда барыта турунан саҕалаабыппыт. Бу хаартыскалар көстөллөр. Онно наһаа үчүгэйдик сиһилии көстөр. Төһө хабааннааҕа сыала диэн маннык туохха улустарынан сылдьан олохтоох дьаһалыы специалистэринэн баһылыктары кытта мунньан уонна көхтөөх дьон бар буоларна түөлбэлэр общественный тэрилтэлэр общественный тэрилтэни тэрийээри кынан баран кыайан туох эрэ причиннан кыайбакка сылдьар дьоҥҥо көмө быһыытынан бу тэрээһин аатыллар атыннык эттэххэ хабаана улахана диэн улууһу республиканы барытын хабыахтаахпыт хабабыт даҕаны уонна буоллаҕына бу общественниктарга көмө диэн информационнай методическай уонна консультация биэрэбит оттон тоҕо чулаан бу гражданскай өрөбүллэр диэн ааттаатыгытый тоҕо диэтэргин өрөбүллэргэ Хыдьар былааннаах көрсүһүү дьэ өрөбүллэргэ болар ол иһин иниттэн дьэ. Маны хоттон бу тэрээһиннэр урукку сылларга, урукку кэмнэргэ ыытыллалларыгар биллэн турар пандемия хуоҕат онно көҥүллүк ыытыллар этэ билигин хайдах быһыылаахтык бараары турарый биллэн туратан онлайн систиэмэнин буолар буолуо дии. Урут ханнык улуустар хабан? Урут урукку аан бастакы сылдьыбыт улуустарбыт нам нам буолар Дьокуускай куоракка буолбута. Уонна холобур билигин ити хомойуох иһин бу ситуациянан хибэстээн онлайн барар в режиме Zoom. Бу ааспыт ыйга ааспыт неделя бүтүһүгэр ааспыт ыйдааҕы гражданскай өрөбүллэр Кэбээйи улууһугар наһаа үчүгэй буолан ааспыттара. Zoom нөҥүө киһи сүүстэн таха киһи кыттыбыта Кэбээйи улууһуттан. Федеральный эксперттэр, ой, маннааҕы эксперттэр кыттыбыттара. Ресурсный центрдар диэннэр бааллар, көмө оҥорооччулар. Олор представителлэрэ баран наһаа үчүгэй семинардар буолбуттара. Икки күнү быһа. Оччотугар ити араас туһааннаах темаҕа темаларынан бу нэһилиэк дьонугар туһалаах, көмөлөөх буолуо этэ дии курдук уонна проблеманы наҕаны көтөҕөр, сыаллаах хоруктаах үлэлиир общественнай тэрээһин курдук буолар буоллаа дьэ. Дьэ? Общественниктары мунньан, кинилэргэ көмө оҥорооһун, методическай, консультационнай, информационнай баҕар тугу эрэ билбэтэхтэрин билэ тириэрдэр гына сыаллаах. Ону маннык бэйэ кардыгар үлэ диэбит курдук кинилэр өттүлэриттэн эмиэ хибээс баар. Аха, Обратная хибээс баар дьэ. Эбэһэт бар. Улус баһылыктара, улус баһылыктарын холбуйааччылара кыттаах кыттыылаах буолааччы. Аны була нэһилиэк баһылыктара бары кыттыылаах гражданскай өрөбүллэр буолааччылар. Быйылгы былааны кэпсиир буоллаха, хүүрбэ биир улуһу хабыахтаахпыт. Саҥа бу пандемия кэлиэн эрэннинэ успейдаан биһиги Бүлүү бөлөх оройуоҥҥа хартыбыт. Горнай, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Ньурба улуустар сылдьан кэлбиттэрэ. Илин эҥээргэ тиийэликкит. Илин эҥээргэ тиийэликпит аха. Быйыл барыахтаахпыт. Уонна саамай былааммыт диэн хотугу улуустары хабар диэн быйыл. Барыта хүрбэ биир улуустарга улуус хабыллыахтаах быйыл. Бу аны сүрбэҕис сүрбэ тоҕус алтынньы хүрбэҕис сүрбэ тоҕус чыһылатыгар Аммаҕа былааннанан турар бу эмиэ маннык зумунан зумунан Оттон сихили бу мин ханыахпар бу эһи министерствоҕа сайтыгар буоллун, инстаграмҥа буоллун бартын көрө билэ дьахтара буолар. Хайапкаларын береллер да эрдетине хан улус нэһилиэк Да, сайаапка береллер, улус берер. Былаан оҥоһуллубута. Былаан ол былаанынан баран иһэр. Уонна холобур отон улустан биир биир заявка киирэрэ ордук. Бидди нэһилиэктэн ылбаппыт, улустартан хаяккаламмыт, былаан оҥоһуллан, тыырыллан уже бигэргэтиллэн турар, онон ол былаанынан үлэлиибит. Махтал буоллун, күнү доҕоттор, ити курдук биһиэхэ ыччат уонна социальнай коммуникациялар министерствотын гражданскай уопсастыба институттарын кытта үлэлиир отдел сүрүннүүр специалиһа Аргунова Майя Галактионовна ыалдьыттаата. Майя Галактионовна эһиэхэ ситиһилэх күнү баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы дьэ ордук эр дьоҥҥо наадалаах, туһалаах билигин аха сюжеты истиэхпит, көрүөхпүт. Ол курдук күһүҥҥү булт болдьоҕо ханнык кыылларга, көтөрдөргө буола турарын уонна буолуохтааҕын туһунан көрөөччүлэр эһиги интириэһиргии буолуохтааххыт. Салгыы биһиэхэ булт хаһаайыстыбатын департамена бу туһунан билиһиннэриэҕэ ону болҕойон көрүөххэ. Тайах, туртас, кулааһый, кыыл таба киин соҕуруу улуустарга булт сүрүн болдьоҕо алтынньы бастакы күнүттэн ахсынньы 15 күнүгэр диэри көҥүллэнэр. Кыыл табаҕа хоту улуустарга атырдьах ыйын бастакы күнүттэн кулун тутар 15 күнүгэр диэри. Бүүчээн сэтинньи бастакы күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр диэри, Чубуку атырдьах ыйын бастакы күнүттэн сэтинньи 30 күнүгэр дылы, Түүлээх кыыл олунньу сүүрбэ ахсыс күнүгэр диэри көҥүл, мас көтөрө ахсынньы 31 күнүгэр диэри көҥүл. Быйыл от ыйыгар киирбит булт саҥа быраабылата кэлэр сыл тохсунньу ый бастакы күнүттэн олоххо киириэҕэ. Махтал диэбит да. Күндү көрөөччүлэрбит билигин Күндү көрөөччүлэрбит аха билигин биһи быһа сибээскэ холбонобут. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка устудьуоннарга, специалистарга аналлаах точка кипения балаһаакка үлэтин Күн бүгүн дьэ 11 чаастан саҕалаары арыйаары сылдьал. Ол курдук күһүҥҥү навигатор диэн тэрээһин чэрчитинэн бүгүн 11 чааска арыллыаҕа. Бу тэрээһин Арассыыйа үрдүнэн алтынньы 15 күнүттэн ахсынньы 15 күнүгэр диэри ыытыллар. Бүгүҥҥү туругунан сүрбэ араас регионнарга точка кипения былаһаакка арылынна. Ол иһигэр бүгүн биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппытыгар. Салгыы бу туһунан биһиэхэ сиһилии Александр Александрович кэпсиэҕэ. Александр Александрович үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Үтүө хасырданан. Дьэ, бу бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыгаттан эһиги бу точка кипения диэн көҕүлээһиҥҥит, бырайыаккыт хаҕылынаары турар бу туһунан биһиэхэ көрөрсөрбүтүгэр кэпсиэн билиһиннэриэн буолаарай? Бу точка кипения диэн хамсааһын былырыыҥҥаттан былырыын күһүн биһи холобура идея киирэн Москваҕа агентство стратегических инициатив платформа университета 2035 диэн тэрилтэни кытта холобура үлэлэһэн уже оттон туох баар былаанын барытын оҥороммут тутуутун ыытан оборудованиетын барытын бэлэмнээммит дьэ бүгүн күннээххэ бу уже арыйарга бэлэм олоробут. Идеятын аһаппыт курдук Россия үрдүнэн осенний навигатор диэн программа чэрчитинэн дойду араас муннуктарыгар, араас университеттарыгар маннык точкалар арылла тураллар. Оттон бу точка кипения диэн холобура смысла городской точка кипения диэн бар, уонна университетскай диэн бар. Биһиэхэ IT-парка городской бар. Быйыл төрөөбүт күнүн эмиэ күһүн бэлиэтээбиппит, эмиэ соторутааҕыта арыллыбыт пространство. Онтон быйыл дьэ биһиэхэ именно университекка университетская точка кипения диэн арыйабыт. Ону тэҥ бу ханнык хайысхалар баар буолуохтарай, хайда быһыылаахтык үлэ хамнас саҕаланый? Онлайн форматынан уонна үлэлиир буоллахха билигин саҕалааһын дьэ. Ото кылгастык холобура билигин саҕалааһыммытын кэпсиир буоллахха барыта полностью 100% онлайн. Бары дистанционный удаленный билигин үөрэх олоробут. Онтон студеннарбыт кэллэр даҕаны дьэ очнай этэргэ нуччалыы таха наконец-то дьэ хыры-хырыга көсөмүн кэпсэтиэ түө билигин бары экран нөҥүө кэпсэтэ олоробут. Оны тут стипендия оттон пространство смысла диэн киһи үлэлиир сирэ үөрэҕин таһынан, лабораторнай үлэтин таһынан, конструкторскай бюролар тастарынан холобура туох диэн ол дьэ идеяларын кэлэн кэпсэтэннэр, преподавателлэр, устудьуоннар, оскуола оҕолоро да буоллун, нэһилиэнньэ куорат олохтоохторо да буоллун кэлэн араас санааларын үллэстэннэр дьэ манныгы үлэҕэ киллэриэххэ сөбүт диэн идея үллэстэннэр дьэ ону обсуждайдыр сирдэрэ буолуохтаах. Уонна тот би преимуществота диэн училы тэххэ эмиэ туох араас университет точкаларын кытта сибээскэ прямой тахсар. Олус үчүгэй. Ну, атын университет, атын куорат дьонун кытта, атын университет студеннарын, преподавателлерин, профессордарын кытта эн проекын обсуждайдыхын. Отон билигин үлэлииргэ условия хайдаҕый олохтонно да уонна саҥа анал кабинеттар реген бааллара буолу ди бу туһунан баһаалыста. Ото билигин үлэлииргэ холобура условия барыта баар. Этэргэл оттон по последнему слову техники диэн холобура араас оборудование турар, барыта прямой трансляция. Эн холобура хас биирдии площадкаҕа үлэлии олороргун атын университеттар, атын точкалар эмиэ көрөннөр эн үлэҕэр кыттыһаллар. Прямой трансляция камера, камера, камеранан барыта көстөн турар, хаста камера турар. Туох основной өтө бу сорукпут диэн хаһбытым курдук үөрэх таһынан устудьуон үлэлиир, кэпсэтэр, идеяларын үллэстэр сирдээх буолуохтаах диэн. Оннук холобура ханааттан маннык точканы оҥордубут. Ото бу атын регионнар кытта холобура эһиги сибээс тутар буоллаххыт тас дойдулары да кытта буоллун бу балары кытта уопут атастааһына хайдаҕый онно тэниники былааҥҥа үлэлэһэр сыалгыт соруккут. Ото бу точка бэйэтэ холобура туох биир сүрүн идеята диэн итиэтэн аһарбытын курдук туох атын куораттары, атын университеттары кытта биир сетка холбонон бары тэбистен үллэхтээхпит диэн. Холобура кинилэр да проекттарын обсуждай туох кэпсэтиэхпитин сөп, биһи да проектпытын кинилэр кэпсэтиэхтэрин сөп. Но холобура баҕар маннык то маннык основной хыала бүтэһигэр буоллаҕына туох аан дойду уровенигэр таххар туоҕара технологическай туора прорывной идеялар бары бииргүллээтэхпинэ тахсан кэлиэхтээхтэр диэн. Оттон күн бүгүн холобура билигин 11 чааска аһыллар, онно дьэ бу преподавателлэр, устудьуоннар бары қабыллан олорон хайдах быһыылаахтык арыллыы буолуоҕай? Билигин арыллыытын программата 11 чаастан хааланан бүгүн киэһэ аҕыс чааска 19 мероприятие болар. Барыта дистанционнай. 19 түөрт площадканан 19 мероприятие дергел последовательно барыта тохтолох бара тураллар. Биир да мүнүүтэ тохтообокко. Араас 19 темаҕа кэпсэтии болар. Хас биирдии мероприятие бэйэтэ кыттааччылардаах. Хас туһулаан дьарыктанар дьоннору онно кыттаннар Россияттан араас дойдулартан, Россия араас муннуктарыттан эксперттар, учуонайдар холбононнор дьонно кэпсэтии барыта. Холобура ханнык темаларынан ча ордук сытыы проблемалаах диэххэ дуу? Это проблема диби сыыһа булу. Холобура интеллект темалар диэн. Холобура киһи ханнык биллэн турар биһиэхэ бастакы очередь медицинабыт, иккис онтон холобура бу дистанционный үөрэхтээһиммит туох ханнааҕый, туох үчүгэйдээҕий, туох сыыһалардааҕый, тугу да диэн. Оннуттан биһи бэйэбит университет быһыытынан талан ылбыт ырыынактардаахпыт, холобура ырын КНПИ диэн бааллар. Ону способ альтернативной энергетика, EnergyNet, HealthNet, холобура здоровье харысталлыгар араас технологиялары, робототехниканы туһанааһын, оннуттан молодежное предпринимательство основной холобура устудьуон үөрэҕин бүтэрэригэр просто кини специалист эрэ буолбакка, уже бэйэтин студент ну жуут оҥорбут проегын ырынакка таһаарды бэлэм тахыттах. Опытуран таххар була. Кини бэлэм уже продуктах, онтуен уже ырынакка таһааран атыылырга бэлэм, уже дьону күттүллэргэ бэлэм тахыхта. Бу точка кипения Михаил Портон Инстаграмга анал сирэйдээҕэ болу да, Александр Александрович? Қайда хибәс? Инстаграмга холобура туох бар социальный сетьтерге бараларгар эме сирэйдээх, УТК точка кипения СУФУ таххата хим любой социальный сетьке тахарар. Он то холобура көрөчүлэрге тухайын темете холобура мероприятияларгар онлайн жиаттан олорон кыттыахатнеп хас биирдии мероприятие бараргар. Онно то холобура хамы простой механизма билген холобура университет сайтыгар суфу.ру киирен үөһэ көрдөхөтүнэ открытый университетской точки кипения диэн пааннар бар. Онно холоб мышканнан кликайдан кииреңҥит туох мероприятие бар тохурлан турар, онно туох болара, хастан болара, ханна болара. Онно мероприятие талан лидер ID диэн платформа бар. Сразу онно ыытар. Онно баттаатаххытына ол лидер ID-ге кииреңҥит регистрациялан уже любой мероприятие кыттыахтын. Истээччи да уже эбэтэр идея тээччи, кэпсээччи да быһытын. Сөп. Жолус интересный. Бүгүнкү тәрәһиңит үрдүк тахымнаахта каһаргар бағарабыт, онуттан инникитин даганы бу хайда турдун, Россиябыт араас регионнарын кытта хебәс олохтооңут, әһиэхэ инникитин үлэҕит ситиһилээх буларгар бағарабыт. Көрсүөхэ дири. Көрсүөххэ дири. Мактанабыт. Ити курдук биһиги дьэ точка кипения диэн. Бүгүн бу Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет иһинэн арыллар саҥа былаһака туһунан кэпсэттибит, сэһэргэстибит, онуохаттан салгыы айаннатан иһэбит. Киһиэхэ бу хомус саха инструмена болар буллаа ди. Эмтиир диибит, киһини ыраастыыр диибит, ону тэҥэ бу тыын тыыны эрчийэр тоҕоостоох инструмент буолар эбит. Билиҥҥи бу пандемия кэмигэр тыын гимнастиката билигин дьаҥ-дьаһах кэмигэр ордук туһалаах дьарык буолар. Онуоха дьэ хомус түмэлин үлэһитэ Эркин Алексеев билигин дьүрүскэн инструмеҥҥа тыаһы-ууһу таһаарары көрдөрөр, билигин ону болҕойон көрүөххэ. Көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарда буолуохтун күндү көрөөччүлэр, билиҥҥи кэмҥэ тоҕоостоох тыыныы эрчиллэрин хомуска көрдөрөрбүн көҥүллээн. Бу хомуһу кытта уонна тыныыны кытта саха тылыгар биир саамай чугас дорҕоон «һ» диэн дорҕоон буолар. Бу дорҕоону кытта биһиги араас аһаҕас дорҕооннору холбооммут хомуһунан тыыныыга дьарыктаныахпытын сөп. Холобур, «һа» уонна «һо» диэн дорҕооннору биһиги уочараттан тардан, тардан көрүөхпүтүн сөп бу курдук. Манна биһиги биир охсуу иһигэр тыыммытын таһаарабыт, онно ылабыт. Оннук уочаратынан биһиги тардан иһэбит. Мантан ураты биир ураты ньыма эмиэ баар. Бу ха уонна хо диэн дорҕооннору биһиги иккитэ таһаарабыт уонна иккитэ ылабыт. Диэн буолар. Бу курдук эһиги хомустааҥҥыт, салгыы хомус тардытын хайыннарыахтытын сөп. Болҕомтоҕут иһин махтал, доруобуй буолун, чэгиэн буолун. Күндү көрөөччүлэрбит итинэн даҕатан эттэххэ, Хомус диктант акция алтынньы 30 күнүттэн хэтинньи алтыс күнүгэр диэри ekt.ru диэн сайтыгар ыытыллар. Бу хүрбэ биэс ыйытыылаах тест буолуоҕа, тест сайт сүрүн сирэйигэр тахсыаҕа. Ким баҕалаах бары кыттаргыт көҥүл. Акция хомус туһунан билиини дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатыыга, бу түҥ былыргы инструмеҥҥа интэриэһи көбүтүүгэ анаан ыытыллар. Хас биирдии кыттааччы электроннай сертификат ылыаҕа диэн суруллар. Бука баргытын хомус диктаныгар кыттыҥ, аан дойду биир саамай историялаах инструменын туһанаҥҥыт, билигин билигитин хаҥатын диэн бу тэрийээччилэр эһигини ыҥыраллар. Сөп, наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp илдьиттэргитин, сонуннаргытын биһиги нөмербитигэр ыытан иһээриҥ, нөмербитин хатылыахха. Аҕыс тоҕус уон төрт, 279, сүүрбэкки, 62. Дьэ, манна бу Нюргена сериалы ырыппыттар аҕа дии. Дьэ, бу Ото күн бэҕэһээ биһиги эмиэ сериалбытын понедельниктан саҕалаан дьэ кэтэһэн, манаан дьэ көрдүбүт. Бу нэдиэлэ ото түмүктүүр түмүктүүр сериалбыт буолар. Онуохаттан бэҕэһээ бу эбээлэрэ кэллэ уонна дьэ киһибит бу ыал аҕата аны бастакы кэргэннээх эбит диэн буолла. Онон дьэ интригабыт өссө сытырхайда, ону салгыы дьэ туох хайдах буоларын көрөн иһиэхпит диэн. Түһүү-тахыы буолла дьэ. Аха. Саҥа күнүнэн, саҥа күннүүн үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, сырдык санаанан мичилиэ уһуктун, саҥа күҥҥүт ситиһиилээх буоллун диэн биһиэхэ көрөөччүлэрбит бастыҥ баҕа санааларын бу курдук үчүгэй баайытык суруйан ыыталлар. Оннук. Итиэннэ бу күөх Ньурбаттан эҕэрдэ диэбиттэр, Ньурбаларга эҕэрдэ. Ити курдук бастыҥ баҕа санааларгытын, эҕэрдэлэргитин ыытан иһээриҥ. Оттон күн бэҕэһээҥҥиттэн бу оскуолаларга сынньалаҥ икки нэдиэлэлээх каникул саҕаланна. Онуоха бу Роспотребнадзор иһитиннэрэринэн оҕолор бу атын регионнарга, улуустарга, нэһилиэктэргэ айанныыргыт билигин көҥүллэммэт. Төһө кыалларынан дьиэҕитигэр олоруҥ, бэйэҕит дьоҥҥутун, төрөппүттэргитин харыстаан, кинилэри кытары бииргэ буолуҥ уонна оҕолорго били симптома суох бэриллэр дии бу ыарыы ол иһин таһырдьа таҕыстыгыт даҕаны мааскаҕытын кэтиҥ, илиигитин сууна сылдьыҥ, элбэх дьон тоҕуһуруһар сиригэр кинотеатрга, атыы-эргиэн кииннэригэр эргин сылдьыбаҥ, көрсүһүмэҥ. Ол оннугар дьиэҕитигэр дьоҥҥутугар көмөлөһүҥ, аахпатах, билбэтэх матырыйаалларгытын үөрэтиҥ, компьютерга оонньооҥ диэн биһиги Хатылаан көрүҥ, ааҕыҥ. Онуттан билигин бу онлайн хитиминэн элбэх тэрээһиннэр ыыталлар. Олорго эһиги оҕолоргутун сыһыарыҥҥыт эмиэ бириэмэҕитин туһулаатык атаарыҥ. Билигин салгыы биһиэхэ рекламаҕа тохтобул. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи! HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Где купить качественную шубку по доступной цене? Конечно, на выставке продажи от кировской меховой компании «Королевская зима». Только отечественное производство. Огромный выбор, хорошие скидки. Ждем вас с 15 по 17 октября Нерюнги, ТЦ «Айгуль». Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Күн сылааһа сырдыга, айылҕа кэрэ көстүүтэ сүрэххитин үөртүн, сүргэҕитин көтөхтүн, саҥа үүммүт күҥҥэ үөрү-көтө үктэнэн бу коры киириэххэйин диэн эһигини көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Дорооболоруҥ. Үтүө хайаҕас сарсыарданан өссө төгүл уонна ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт сатанан, туппуккут өрүүтүн тупса турарыгар баҕарабыт. Салгыы биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн көрөөччүлэрбитин өссө төгүл ыҥырабыт. Билигин биһиги бука бары бу саҥа үүнэн турар күҥҥэ күн-дьыл туругун билсэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7-9, күнүһүн 5-7 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 84, күнүһүн 4-8, соҕуруу улуустарга 6-8, күнүһүн 7-8. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 12-15, күнүһүн 6-14, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 9-19, күнүһүн 12-18 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 8-13, күнүһүн 4-5, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 8-21, күнүһүн 10-17, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 12-18, күнүһүн 10-14, онтон хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 14-27, күнүһүн 15-24 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус тымныы этэ, салгын батаан 754 миллиметргэ тэҥ, тыалбыт хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 миэтэрэ түргэннээхтик үрэр. Күнүһүн бүгүн муҥутаан 6-8 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда иһиттэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, халлаан хайдах таан турдун, хаардаах буоллун, тыаллаах буоллун, ардахтаах буоллун, бурҕалаах буоллун, арай эйгэбит эрэ эйэлээх буоллун, олох барахсан үтүөтүн, кэрэтин бүгүн эһиэхэ утары бэлэх уунарыгар биһиги мэлдьи баҕарабыт. Дьоллоох соргулаах буолуҥ диибит уонна тускул билгэтэ даҕаны этэринэн бу күннэргэ сылаас күннэр буолуохтара диэбитэ онон дьэ үөрэ-көтө сылдьыҥ куруутун даҕаны санаабыккыт эһиэхэ сатанан иһэригэр баҕарабыт билигин салгыы бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт биһиэхэ туох диэн сүбэлииллэрин амалыылларын болҕойон истиэххэ уонна көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр. Күн бастакы аҥарыгар ыарахан, сыаналаах мал-сал атлаһарга табыгастаах. Итиэннэ табаар үйэлээх буолара мэктиэлэнэр. Өр күүппүт сонуҥҥун истэҥҥин сүргэн көтөҕүллүө. Оҕус, дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа элэккэй холку буоларыҥ ирдэнэр. Кыраттан тымтан турума, саҥа истибит сонуҥҥар тирэҕирэн тус олоххор уларыта тутуу киллэриэххин сөп. Игирэлэр, олус үчүгэй күн. Эйигин кытта биир интэриэстээх киһилиин билсиһиэххин, сүрэҕин сөбүлүүр дьарыгын булуоххун сөп. Рак, биллэ-көстө сатаама, утарыласпакка долгун устун уйдарарыҥ ордук. Олоххо ураты көрүүлээх киһини кытта кэпсэтэн сүргэн көтөҕүллүө. Хахай, эрдэ былааннаабыккын түмүктүүргэ табыгастаах бириэмэ. Хайа да түгэҥҥэ бэйэҕин хонтуруоллаа, кыра мэһэйтэн саҕалаабыккын ыһыктыма. Кыыс, дьону кытта ирэ-хоро кэпсэтэн санаата атастас, чугас киһиҥ көмө көрдөөтөҕүнэ аккаастаныма, үтүө үтүөннэн төлөнөрүн умнума. Ыйааһын, элбэҕи эрэннэрэр күн, баҕа санааннан сиэттэрэн сылдьыма. Скорпион, дьыалыны-куолуну кылгас болдьох иһигэр ситиһэ атыырыҥ сыыһа, бу күнү төһө кыалларынан сынньалаҥнык атаар. Охчут, күнүҥ былааныҥ хоту барбатаҕына кыыһырыма, дьону кытта кыраттан иирсимэ. Чубуку, кумааһынньыгын иһин босхолуурга тиэтэйимэ, чугас дьонуҥ көрдөһүүлэрин төһө кыалларынан толоро сатаа. Күрүлгэн, эн интириэскин тардар дьарыгынан дьарыктанан аралдьый, үлэҕэр-үөрэххэр сыһыаннаах айан ситиһиини эрэннэрэр. Балыктар, бириэмэҕин сөпкө аттарыннаххына, элбэҕи ситиһиэххин сөп. Доруобуйан туругун үчүгэйдик көрүн. Билигин Күндү көрөөччүлэрбит, сулустар сүбэлэрин эһиги күннэтэ күүтэҕит, дьоһунаттан көрөҥҥүт, истэҥҥит, ылынаҥҥыт бүгүн күҥҥүтүгэр эрэллээхтик хардылаҥ. Билигин биһиэхэ салгыы Салгыы тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Дьэрэ билигин тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Таатта улууһуттан төрүттээх Үчүгээйэп Александр Лукич дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва куоратыгар тиийэн алтынньы сүрбэ иккис, сүрбэ бэһис күннэригэр ыытыллыбыт Клинок норуоттар иккардалынааҕы быыстапкаҕа ситиһиилэнэн кэллэ. Ол курдук кини быһахтара бастакы, иккис, үһүс миэстэни ылан үөрүүтэ үгүс. Кэлбит дьон саха быһаҕын ыйааһына чэпчэкитин, тимирэ уратытын, ууга тимирбэтин, ону тэҥэ хаҕа хатыыс сыалыһар тириилэриттэн тиһиллибитин бэлиэтээтилэр. Александр Лукич үөрүүтүн сурутааччыларыгар Инстаграмҥа үллэстибитин эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр эмиэ үөрэ-көтө кэпсиибит. Маныха Александр Лукич туһунан сюжеты биһиги кэлэр биэрилэрбитигэр хайатар даҕаны көтүппэккэ көрөрүн доҕоттор. Кэлэр 2021-22 сылга ЖКХ өҥө иһин төлөбүр төһө үрдүөй диэн үгүс олохтооҕу долгутар буолуохтаах. Ол туһунан Россия хаһыаттарыгар сурулларынан уот тарыыба 4% ордук үрдүө суохтаах диэн этиллэр. Газ оттуга 2021 сылга 3,11%, 2022 сылга 3,15% үрдүүрэ күүтүллэр. Бу өҥө улаатарын кытта сибээс иһин төлөбүр эмиэ Тилэх баттаһар 2021 сылга үс сыл эһэтти үрдүүр эбит буоллаҕына 2022 уонна хүрбөүс сылга түөрт бырыһынынан үрдүүр чинчилээх. Онтон ЖКХ өҥө иһин төлөбүр үрдүө суоҕа диэн иһитинэриллэр. Бу күннэргэ мас арыыта анан туран 6 бырыһынынан үрдээтэ. Ол доллар тахсааһынын кытта ыкса сибээстээх дииллэр. Бу манан этэрэй буоллахха Дьокуускай куоракка ааспыт нэдиэлэ саҕаланыытыгар арыы ортотунан 89 солкуобай эбит буоллаҕына, бу күннэргэ мөһөөх 10 солкуобайга тэҥнэстэ. Инникитин уотурба, бурдук сыаната тахсар чинчилээх, оччотугар эт уонна балык ыната эмиэ ыар-ыыр туруктаах. Күн бүгүн ынах этин киилэтэ 5 мөһөх солкуобайга тэҥ диэн бу этиигэ иһитинэриллэр. Дьэ, балаһыанньабыт ити курдук уустугуран иһэр диэбит. Аха, ол эрэн тон ханаабытын түһэрбэппит, барыта үчүгэй, барыта тэҥҥэ диэн айанныыбыт сөп. Билигин буолана кыратык WhatsApp илдьиттэргэ тохтоон ааһыахпыт. Хаҥалас булгунньахтааҕыттан төрүттээх ой олохтооҕун күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, тапталлаах балтыларын, дьоҥҥо биллибит иис маастарын Валерьяна Васильевна Никифорованы өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлииллэр сиэннэрэ, эдьиийдэрэ, күтүөттэрэ. Аха, уонна бу курдук бастыҥ баҕа санааларын, үтүө тылларын биһиэхэ тиэрдэллэр эһиэхэ. Күндү көрөөччүлэрбит уонна туманна биһиэхэ бу тугу ыйыппыттар дии. Коронавирусная инфекция тула ыйытык буола кэлбит, бу эм туһунан, аптекалар тустарынан. Бу маны эһиги талбан биэригэ хайатар даҕанаттан биһири редакторда биттик сэриэхтэрэ. Киэһэ 75 саата Бу бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан икки нэдиэлэ устата Талбан биэриигэ ковид-19 ыарыыга тулаламмыт анал таһаарыыларын эһиги көрөөччүлэрбит көтүппэккэ көрүҥ диэн өстөтөгүл ыҥырабыт. Сөп ити курдук WhatsApp илдьиттэргитин салгыы ыытан иһээриҥ. Отон күннэтэ олохпут сайдан диэххэ дуу араас бу гимнастика араас хайысхата барыта күннэтэ сайдан иһэр. Онуоха дьэ бу тыынар гимнастика дии дыхательнай гимнастиканан Ытык Күөл олохтооҕо Евдокия Большакова бу Стрельникова, Стрельникова ньыматынан кини тыыныы гимнастикатын хайдах оҥоһулларын билигин болҕойон көрүөххэ. Ытык Күөл олохтооҕо Евдокия Большакова билигин биһиэхэ көрдөрүөҕэ. Эһиги эмиэ түктүөххүтүн сөп. Оннук. Аламай күн сыламанан. Үксэ аҕам саастаахтар билигин дьиэ иһигэр олорон, олорон хаалбаккалар, араас хамсаныылара элбэх. Онуоха кинилэр иистэнэллэр, уһаналлар. Ол курдук биһиэхэ Таатта улууһугар айылҕаана бөлөхтөр тэриллибиттэрэ 10 сыл буолла. Ол былаһын тухары кинилэр бэйэлэрэ бу аҕам саастаахтар мустаннар бэйэлэрэ үтүө санааларынан, дьулуурдарынан, тулуурдарынан бу кэлин кэмҥэ хас эмэ сылы быһа Моҕол ураһаҕа туос тигэннэр, испэ, таспа тигэннэр, күүс-көмө буолан билигин Моҕол ураһа туран, бука барыбытын үөрдэр. Бүгүн мин эһиэхэ көрдөрүөм этэ тыыныы ньыматын. Стрельникова Александра Николаевна тыыныытын ньыматын уонна эрчиллиилэрин. Ол тыыныыбыт хайдах эбитий? Муннубутунан сурдурҕаччы тыастаахтык тыынабыт. Ол тыынарбытыгар манна сыстарын, сыстарын Оҥорон көрөн дьулуһан сатыырга дьулуһабыт. Ол тыынарбытыгар тэҥинэн аны илиилэрбит хамсыахтаахтар, эрчиллиилэри тэҥинэн оҥоруохтаахпыт. Эрчиллиилэрбит 32 ахсааҥҥа бараллар. Ону бастакытын аҕыс ахсаантан саҕалыаххайыҥ. Холобур ити курдук. Бу тыыныы туохха туһалаах эбитий? Бу тыыныыны куруутун оҥоро сырыттахха, күн холобур сарсыардатын уонна киэһээтин оҥордохпутуна, биһиги араас кэккэ дьарҕа ыарыыларбыт суох буолан киирэн бараллар. Араас астма, гайморит, бу гайморит маннык ырааһыран туох баар эт-сиин, хаан бүтүннүү чэбдигирэн ырааһыран, аны 32 ахсааҥҥа оҥорорбутугар 32 ахсааммытын бу оҥоро тураммыт ааҕарбытыгар мэйиибит үлэлиир, төбөбүт, төбөбүтүн үлэлэтэбит. Ол аата биһиги эрчиллиилээх буоламмыт, тыын, тыынарбытыгар бу агдакабытыгар ыларбытыгар бу агдакабыт хамсыыра биллэр. Ол курдук бу ис органмыт барыта үлэлээн, хааммыт эргиирэ тупсан, эппит-сииммит сылаас буолан үлэлээн, хамсаан утуйара, хайыыра суох буолар. Ол эрчиллиилэрбит 32 ахсааҥҥа барыахтаахтар. Мин бүгүн бириэмэбит кылгас буолан эрчиллиилэрбин аҕыйах ахсааҥҥа көрдөрүөм, маннык эрчиллиилэр бааллар диэн, ону дьэ бука баһаалыста үтүктээрин. Бардыбыт. Холобура бу аҕыс ахсаантан саҕалаатыбыт дии. Аҕыс ахсааҥҥа саҕалыыбыт, оҥорон киирэн бардахха бу наһаа кислород, элбэх кислород киирэн киһи мэйиитэ эргийиэн сөп. Хайда эрэ маннык туймаарыйан ылар быһыы-майгы үөскээн таҕыстаҕына, оо, бу миэхэ сөбө суох эбит диэн олорон хаалбаккаҕыт, оҥоро сатаан, сынньана түһэн бараҥҥыт оҥорун, оҥорон киирэн бардаххытына сатыаххыт уонна инникитин доруобуйаҕыт көнөн киирэн барыа. Бука бары чэгиэн чэбдик, доруобай буолуоҕуҥ диэн ыҥырабын. Махтал, таптал, эрэл. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук эһиги эмиэ тэҥҥэ бу дьарыгы оҥорбут буолуохтаах этэн биһиги эрэнэбит. Онно кырдьыктааны киһиэхэ олус диэн туһалаах урут уруккаттан баар диэтибитти историятын туһунан кылгастык этэр буоллахха бу Стрельникова ньымата урут уруккаттан уонунан сыллары уҥуордаан бу билигин биһиэхэ кэлбит эбит. Ырыаһыт Александра Николаевна Стрельникова айбыт ньымата хэп ырыаһыт вокалист дьоҥҥо аналлаах эбит дьигинэн бастаан бу тыыннарын кинилэр чөллөрүн чөлүгэр түһэригэр көмөлөһөр сыаллаах толкуйдаммыт анал методика буолар бу ньыма тыыныгар эрэ буолбакка бүтүн доруобуйаҕа туохха барытыгар олус диэн туһалаах эбит онон наһаа үчүгэй эбит. Салгыы барыбыт биһиэхэ билигин тиэмэбит. Билигин биһиги быһа сибээскэ холбонобут. Ол курдук Былатыан Ойунскай аатынан литературнай музей бүгүн үйэ аҥардаах үбүлүөйэ буолар. Онуоха дьэ биһиэхэ быһа сибээскэ. Ол курдук Былатыан Ойунскай аатынан литературнай музей научнай үлэһитэ Ефросинья Семеновна Ноговицына. Ефросинья Семеновна үтүө сырда. Ой, извините, у меня новый день. Прямой эфир. Ага, дьэ, Ефросинья Семеновна, дорообо. Дорообо, саҥа Бастатан туран эҕэрдэлиибит бу Иһиллэн иһиллэн. Музей үйэ аҥардаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит. Онно бастаан историятын туһунан биһиэхэ кылгастык кэпсиэҥ дуо? Махтал эһиэхэ биһиги музейбит биэһэн сааһын муус устарга туолбута 17 күнүгэр окунан баран бу улахан туохпутун ыытыахтаах этибит балаҕан ыйыгар ити отто бэйэхпит барыта көстөр көһөн иһэр онтон бүгүн онлайн юбилей оҥоруохтаахпыт ол иһин сүрдээҕин долгуйабыт. Бу музейбыт историятыттан мин маннык кылгас этиим. Ити кэмнэргэ биһиги 2 сылы быһа бэлэмнэммиппит. Бары музей үлэһиттэрэ хомуйан, ким ханна тугу булбутунан докуменнары, хаартыскалары, ону элбэх суруйуулар, мөккүөрдэр бааллар, ол гынан баран тугу этиэҕи баҕарыллар. Ити хаартыскаҕа хаартыскаларынан, докуменнарынан көрдөххө, 1958 сыллаахха олунньу үс күнүгэр. Онтон ыла бу суруйааччылар правлениелара бу дьиэни Дом-музей Ойунского арыйарга туруорсубуттар эбит. Бу барыта архив. Баар докуменнар. Онон ити күнтэн биһи саҕалыырбыт буолуо историябытын диэммит хайдах эрэ оннук саныыбыт. Аны бу 1958 сыллаахтан туруорсуллубут боппуруостар 1966 сыллаахха дылы улаханнык быһаарыллыбакка сылдьыбыттар. Онтон ити партия обкомун бастакы секретарынан Гаврил Иосифович Чиряев ананыаҕыттан бу боппуруос үчүгэйдик көтөҕүллэн дэр барбыт. Онон барыта биһи быйыл Гаврил Иосифович 95 сааһа туолбута. Онно музейбит историятын кытта сибээстээммит эмиэ конференция ылбыппыт. Дьоннор махтам. Ити хаартыска лентаны быһа турар ити 80 сыллаах буолбатах ити 981 сыллаах хаартыска Гаврил Иосифович бу музей арыллыытыгар көмөтүн бары ити тутууларга барытыгар кини көмөтө суох тутуллубатахтара. Ону ытыктаан киниэхэ бу музей саҥа дьиэтэ балаҕан ыйын 10 күнүгэр 1981 сыллаахха киирэригэр аалай кыһыл лиэнтэни кини быспыт эбит. Дьэ, уон эттэххэ биһиги холобура бастакы сэбиэдиссэйбитин, оччолорго сэбиэдиссэй дэнэр директор буолбатах, тоҕо диэтэххэ биһи музейбыт краеведческай музей филиалын курдук арыллыбыта. Онон сэбиэдиссэйбитин Кулантайы киниэхэ көмөлөспүт, биир санаанан үлэлээбит, элбэх да элбэх экспонаты хомуйбут, балаҕан, ураһа, интерьердарын иҥин барытын бэрээдэктэспит. Биллэн турар, Суорун Омоллооҥҥо махталбыт улахан. Хас биирдии дириэктэрбит кэнники сэбиэдиссэйдэрбитин, дириэктэрдэрбитин биһи барыларын ааҕа билэбит, бэтэрээннэрбитин эмиэ уонна барыларын ытыктыыбыт. Бу дьиҥинэн наһаа үчүгэйдик көрсүһэн, истиҥ иһирэх баайдык кэпсэтиэхтээх этибит. Онтугубут оттон билигин онлайн диэн Саша. Евдокия Семеновна билигин түмэлгит хайда быһыылаахтык үлэлии турарый, ол туһунан кэпсээн астаххына. Түмэлбит оттон кулун тутартан ыраахтан үлэлиибит, ол да буоллар үлэбитин тохтоппоппут. Уонна бу музей юбилейынан сибээстээн бары үлэһиттэр сүрдээх көхтөөхтүк ылсан үлэлээн үлэлээтилэр, бэйэлэригэр даҕаны элбэх арыйыыны оҥордулар. Уонна ити хас биирдии суруйааччы, хас биирдии биһиэхэ даже экспонат аҕалан биэрбит дьоннору, хас биирдии бэлиэ маннык күннэри барытын ыраахтан да буолларбыт үлэлээн Ютубка, Инстаграмҥа уонна билигин саайпытын саҥардан оҥордубут. Онон барытын бар дьоммутугар кэпсии олоробут. То уонна урукку курдук бу музей уопсайынан наһаа элбэх традициялаах, итии чэйдээх, алаадьылаах, кымыстаах ыалдьыттары көрсөр эбит. Онон билигин оннук суох окунан баран ыгыры тохтуо уонна ити туохтары үгэстэрбит бары төннөн кэлиэхтэрэ диэ. Муус түннүгү устуу уонна бу музейга наһаа үчүгэй спектакльлары туруораллар эбит бэйэлэрэ. Василий Андреевич Протодьяконов Кулантай, Раиса Терентьевна Аммосова уонна да атын үлэһиттэр Люция Никандровна даҕаны Васильева бары туохтаан бэйэлэрэ артыыстаан бэйэлэрэ дьону түмэн наһаа элбэх үгэстээх наһаа үчүгэй итинник бар дьоҥҥо хайҕатар үлэлэри син биир ыыппыппыт курдук ыыта олоробут. Оччоҕуна бүгүн онлайн форматынан буолар тэрээһиҥҥит? Онлайн форматынан 11 чаастан тахсабыт. Сөп сөп. Иҥин оҥорон түбүк бөҕөтө, ыраахтан үлэлиир өссө ордук хайдах эрэ туохтаах, ыарахаттардаах, гынан баран сибээс барыта үчүгэй буоллаҕына барыта үчүгэй буолуо диэн эрэнэбит, долгуйабыт. Ити туох 11-тэн хаҕалыннаҕына холобура тэрээһиҥҥит бырагырааматыгар туох киирэрий, холобура туохтан хаҕалынарый, хайдах быһыылаахтык барыаҕай, тугунан түмүктүүгүтүй, ол туһунан кыратык кэпсээтэххинэ? Киһиэхэ Тугу бүгүн иилээн-саҕалаан ыытыаҕа бэйэбит дириэктэрбит Николай Алексеевич Лугинов, биллэн турар, республика салалтатыттан эҕэрдэлэр бааллар, Ил Түмэнтэн даҕаны, правительствоттан уонна Айсен Сергеевич бэйэтэ эмиэ эҕэрдэтин ыыппыта, министерствобыт, культура киэнэ, үөрэх, наука министерствота, оттон уонна атын музейдартан элбэхтэр уонна Россияттан эҕэрдэлэр сүрдээх үчүгэй эҕэрдэлэр кэлбиттэрэ. Наһаа үөрбүппүт. Союз писателей России ыыппыта. Уонна уопсайынан бу Саха сирин суруйааччыларын, поэттарын тылбаастыыр, нууччалыы саҥардар тылбаасчыттар эмиэ биллэр суруйааччылар эмиэ ото барыта тугунан видео поздравление диэн. Уонна тугунан аһаҕас эфиргэ эмиэ табаарыстарбыт, доҕотторбут национальнай библиотека тахсыа. Чэ, итинник. Махтал, Евросиния Семеновна, бүгүн биһиэхэ кыратык бу түмэл туһунан кыратык историятын да буоллун, бу бүгүҥҥү тэрээһин туһунан кэпсээбиккэр эһиэхэ ситиһилээх үлэни баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри көрдөөһүммүт өссө салҕанан бара турар. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук бүгүн былатын Ойуунскаятынан Аха, литературнай музей үйэҥ ардаах үбүлүөйүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Отон бүгүн дьэ-кырдьык бэлиэ тэрээһин бөҕөтө бу Сахабыт сирин араас сирдэринэн билигин ыытылла аҕай тураллар. Онон дьэ наһаа үчүгэйник үтүө сонуннаргытын эһиги биһиэхэ суруйуоххутун эмиэ Билигин биһиги WhatsApp илдьиттэргэ тохтуубут Бүлүүттэн сылдьар Николаева Кристина наһаа күүскэ таптыыбын, дьоллоох буоллун диэн биһиэхэ көрөөччүбүт илдьитин ыытар. Саҥа күнүнэн күн сиригэр бар саамай киэн туттар, убаастыыр, тапталаах аҕабытын, эһээбитин, хос эһээбитин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитин, Педагогическай үлэ бэтэрээнин, Мирнэй улууһун Сүлдьүкээр бөһүөлэк бочуоттаах олохтооҕун Ытык аҕа гражданскай килбиэн бэлиэлэр кавалердара Крылыков Михаил Трофимовы аҕуһун сааһын томточу туолбутунан эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ туох баар үтүөнү кэрэни, оҕолорун, аймахтарын эҕэрдэлэрин ыыталлар. Үтүө сырданан Таатта баайаатыгар олорор күндү кыыспын Неустроева Розалия Гаврильевнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт баҕа санааҥ барыта туолар ньиһэригэр доруобуйаны, тапталы, Күүскэ кууһабыт эҕэрдэни кытта Мэҥэ Хаҥалас тумулуттан ийэҥ, эбээҥ уонна бары аймахтарын илдьиттэрин тиэрдэллэр. Маны баһаалыстааҕын тиэрдиҥ диэн көрдөһөллөр, ааҕабыт. Ол курдук биһиги дьиэ кэргэҥҥэ бүгүн үөрүүлээх күн. Кыра уолбут Тимурка сэттэ сааһын туолла. Тапталлаах оҕобутугар баҕарабыт чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт. Муома оройунуттан ийэлээх аҕата убайа уонна эдьиийэ. Онон Тимурка биһигини көрөр буоллаххына Эйиэхэ төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ буоллун. Дьэ, наһаа үчүгэй. Ити курдук илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытан иһээриҥ. Оттон биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ көрөөччүлэргэр анаан, анаан туһалаах буолуо, наада буолуо диэн күннэтэ түбүгүрэллэр, үлэлииллэр. Онуоха дьэ билигин биһиги быһа сибээскэ. Софья Наумованы кытта холбонобут. Софья Тюха сыарда «Саха сатаабатаҕа суох» диэн рубрикаҕа. Өссө биир итии чэйдээх кыһыҥҥы сарсыарда үүннэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан Ньургуйаана Рома. Бүгүн Саха сатаабатаҕа суох рубрикаҕа биһиги бэргэһэ быһыллыытын, тигиитин кистэлэҥнэрин туһунан кэпсэтиэхпит. Бу сарсыарда биһиги иистэнньэҥ Варвара Юрьевна Поповаҕа ыалдьыттыы кэллибит. Варвара бу дьоҕус мастарыскыайыгар дьахтар, оҕо, эр киһи бэргэһэтин арааһын тигэр. Бүгүн сарсыарда биһиги бу киис бэргэһэ быһыллыытын кистэлэҥнэрин көрдөрүөхпүт. Онон аҕыйах мүнтэннэн биһиги эфиргэ көрсүөхпүт. Дьэ, эмиэ интэриэһинэй диэххэ, мин эмиэ хараҕым хайыы түстэри кытыаста түстэ. Бииртэн биир олох туһалаах, наадалаах сүбэлэри биһиги көрөбүт. Оттука дьэ мастер мастер-класс курдук киһи оттон үөрэниэн даҕаны сөп курдук буолуо дьэ. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ санатабыт, биһи компаниябыт сыһыарыылаах App Store-гун Play Market-тан НВК-ны түлүпүөҥҥүтүгэр укта сылдьаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Эһиги бу эппит сирдэрбэр App Store-гун Play Market-ке кэлэҥҥит НВК саха диэтэххитинэ биһиги сыһыарыыбытахтыаҕа. Ону түлүпүөҥҥүтүгэр туруора охсоҥҥут, дьиэҕэ буоллун, таһырдьа буоллун, айаҥҥа буоллун биһигини мэлдьи көрүҥ диэн өссө төгүл ыҥырабыт. Ону тэҥэ бэйэҕит эмиэ илдьиттэргитин тугу эмит көрбүт буоллаххытына видеоларгытын тута ыытар эмиэ кыахтааххыт. Халгы билигин биһиги сюжет көрүөхпүт. Блогер эйгэтэ тэтимнээх, олохпутун кытта тэҥҥэ хардыылыыр. Хас да тыһыынчаттан тахса сурутааччылаах блогердар дьону күллэрэр видеоларын саҕалаан, сорох дьоҥҥо көмөлөһөллөр үгүс. Бэл диэтэр тугунан тыыналларын, бэйэлэрин олохторун киэҥ эйгэҕэ сырдаталлар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов бэлэмнээбит кэлэр материалыгар көрөбүт. Ютубка 5 мөлүйүөн кэриҥэ элбэх сурутааччылаах Сахалинтан төрүттээх Михаил Литвин 13 мөлүйүөннээх массыынатын умаппытын кылгас кэм иһигэр 8 мөлүйүөн 300 тыһыынчаттан тахса киһи көрбүт. Биричиинэтэ гарантиятыгар оҥорботохтор. Урут кини алдьаммыт массыынатын официальнай сервиска гарантиятыгар түөттэ туттарбытын бу диэн оҥорботохтор. Бастаан утаа атыылыыбын диэн быһаарынар, онтон кэлин тиһэҕэр абаран дуу, кыһыйан дуу бу. Спорду өрө туппут футболист сүрбэ аастаах уол аҕыйах сыланнара өттүгэр Москваҕа көһөн тиийэр 2016 сылтан олоххо кутталлаах да күлүүлээх да ардыгар ытатар, үөрэтэр видеолары устар. Камера иннигэр бу көстөр хартыыналар биллэн турар кими эрэ үөрэтэр буолуо. Хайдаҕын да иһин уустук кэмҥэ 13 мөлүйүөнү хайпер иһин умаппыт блогеры дьон кыаммат инбэлиит оҕолорго көмөлөһүөххүн диэн үгүстүк суруйаллар. Манна диэн эттэххэ аҕам саастаах дьон этэллэринии атын дьон харчытын ааҕыма дииллэрэ. Билигин ыччат дьон кинигэни хаһыаты аахпат буолбута мэлдьэх буолбатах. Ол оннугар ютубка олороллор. Бу лайк уонна төһө элбэх киһи көрөрүн ситиһэр туһуттан арааһы да оҥоруох блогердары оҕолорбут көрөн тугу саныылларын төрөппүттэр билэҕит дуо? Дьулус Иванов, Андрей Сакаритов. Саҥа күн, Дьокуускай. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по супер цене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Использование неисправного электрооборудования, обогревателей, розеток, хранение легковоспламеняющихся материалов и промасленной ткани в гараже – все это может стать причиной пожара. Соблюдайте правила пожарной безопасности, и вам не придется жалеть об утраченном имуществе. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Талант есть у каждого. Тот, кто раскрыл свой талант, счастлив. Ведь он делает окружающий мир лучше. Не важно, чем он занимается. Важно, что он на своем месте и вкладывает в свое дело частичку своей души, творчества и любви. Твой талант тоже ценен. Узнавай свои способности, развивай свои таланты, уверенно шагай в будущее. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан, дьэ билигин биһиги бэт соторунан саха сатаабата суох диэн рубрикаҕа биһиги киириэхпит Онутун бэйэҕит даҕаны олус көрөөччүлэр сөбүлээбит уонна кэтэһэр тэттик таһаарыгыт буолара буолуохтаах. Онуоха маннык диэн ыйыталлар. Саҥа күннэн норканан индигирка тигэрбэр түүтүн хайысхатын хайдах тутабыный? Маны ыйытаарыҥ эрэ баһаалыста истэн олоробун. Ити норканан бэргэһэ тигээри диэн сөп. Оттон билигин тута көрдөрөллөрө буолуо дуу? дуу диэн де. Аха, бу илдьиккин биһиги хайаан даҕаны тиэрдиэхпит. Уонна бу курдук илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин салгыы ыытан иһээриҥ. Күндү тапталлаах балтыбытын Диананы 12 сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Дьоллоох оҕо сааһы сир үрдүгэр баар бары үчүгэйи, баҕа санааларыҥ туолан истиннэр диэн эйиэхэ сыллыыбыт, таптыыбыт диэн чугас дьонноруҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Аны билигин кыракый спорт хонуна тохтобул диэххэ дии. Мин дьэ бу футбол хонунун радиобар даҕаны үлэлии олороммун, маны күөх экраҥҥа таҕыстахпына кэпсиибин. Бүгүн бу Лига чемпионов диэн үгүс көрөөччүнү интириэһиргэтэр турнирбыт хэп иккис түһүмэҕэ саҕаланар. Манна дьэ биһиги бу Локомотив Москва диэн хамаандабыт хаҕылыаҕа Баварияны кытары 2-5-кэ киирсиэхтэрэ. Биһи бириэмэбитин улаата 3-5-кэ 3-3-3-кэ оруобуна хаҕылыныаҕа. Онон түүн үскэ биһиги Локомотив Москва уонна бу Бавария оонньуулары көрүөхпүтүн сөп. Итиэннэ Шахтер Донецк, Интер, Аталанта, Аякс, Атлетико Зальцбург, Боруссия, Реал Мадрид, Ливерпуль, Ливерпуль, Мютиланд, Марсель, Манчестер Сити уонна Порто Олимпиакос диэн дьэ бу түүн биһиэхэ көстөр футболлары биһиги буквар көрүөхпүт. Дьэ түүн туйбакка көрөөрүн диин. Аха. Уулаах хааҥҥа олорор дьоннорбутун Нарбыковтарга, Софроновтарга, Ивановтарга эҕэрдэ. Ахтабыт сыллыыбыт Бүлүүттэн дьоҥҥут илдьиттэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Чэгиэн хасыарданан тускул билгэтэ уох-тоо кэтэһэбит дииллэр. Оттон күн хассын игин бу күннэргэ бар, бар тускул билгэтэ хайаан Тускул билгэтэ бүгүн араадьыйаҕа 12 аҥарга баар буолуоҕун истээриҥ. Эһиги радио истиэххитинэ 12 тиордан диэки хатлаһына тахсыахтаах. Бүгүн мин төрөөбүт күн диэбиттэр эҕэрдэ буоллун төрөөбүт күннээх киһиэхэ. Үтүө күннэн ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар диэн үчүгэй илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин бу курдук дьон-сэргэ упсайынан наһаа талааннаах, баай тыллаах, өстөөх дьону биһиэхэ үчүгэй хоһооннору, тэттик эҕэрдэлэри ыытаргыт биһиэхэ эмиэ хадэр үчүгэй санааны сүргэни көтөҕөр. Уон ото күннү көрөөччүлэрбит эһиэхэ этэрби курдук бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх уунаргар баҕарабыт биһиги астына астырдэмиэ эһигини кытта бииргэ булаары кэлиэхпит эмиэ мантан билигин эбиэккэ диэри эбиэк кэннэ дьэ эһиэхэ анаан Үгүс үтүө сонуннары хомуйуохпут. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун. Хасыҥҥы эфиргэ хайаан көрсүөхпүт. Онтон билигин эһиги Саха сатаабатаҕа суох рубриканы көрүҥ, истиҥ, тускутугар туһаныҥ. Оннук. Түүлээҕи таҥастааһын саха дьахтарын төрүт дьарыга. Кэм-кэрдии устан олох уларыйан истэҕин ахсын ойуу-мандар сайдан үөскээн иһэр. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр бүгүн Саха сатаабатаҕа суох рубрикаҕа бэргэһэ тигиллиитин, быһыллыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Биэриини ыытабын мин Софья Наумова. Бүгүн биһиги тарбаҕар талааннаах иистэнньэҥ Варвара Поповаҕа ыалдьыттыы кэллибит. Варвара биһиэхэ бу сарсыарда бу киис бэргэһэ быһыллыытын туһунан көрдөрүөҕэ. Саха дьахтара түҥ былыр, былыр аха, быйыл даҕаны бу 17 көрүҥ бэргэһэ арааһын тигэр уонна кэтэр кыахтаах эбит. Аха, Варвара Юрьевна дьэ бу бэргэһэ ханнык түүлээхтэртэн тигиллибитэй уонна бу бэргэһэни тигэргэ төһө кэм нааданый? Ити сарданнан бу бэргэһэ икки-үс күн тикпитим. Аан бастаан вышивкатын оҥорбутум. Вышивкатын был ана ким Александрова Туяра компьютерга оҥорон биэрбитэ. Онно бэйэм вышивальная машинкаба туруораммын вышивкатын оҥорон бараммын, онно ити түүлэрин тиирэн хобу курдук тиирэбин. Ити выкройкабар кээмэйдээммин тиирэбин уонна Оттон тигэн хаҕылыыбын. Сэ бу көрдөххө киис уонна бу ханнык Ити кыл түтэ? Бу бобер, бу сахал, степной сахал уонна бу киис. Үс киис барбыта. Хаҥа киистер барыта. Оны бу эссе маннык байдахпытына холобур хыҥааҕа хуох бэргэһэ буолар эбит. Хыҥааҕа хуох бэргэһэ буолар. Оны бу тугун хантан ылбыккыный? Холобур хартыналарга көрдөххө былыр эмиэ кэтэллэр эбитчи. Кыргыттар музей музейтан ылан биэттэр миэхэ. Кыргыттар ол онно олиһин онно бу туохпар чопчуурбар хөп түбэһиннэрэммин кыратык уларытаммын бэйэм бытарыка оҥорбутум. Аны бу кэннитигэр көрдөххө бу киһи көхсүн бу хабардаах эбитчи. Аат түспэтин индин. Бу ми аха бобер уонна бу алларата кииста. А кииса. Тебуну төһө бу бобер кини барда. Туох суубалаахпын бобер ол онно ити онтон туттабын. Бу онно маннык саһыллаахпын саһыл сууба. Холобур бу кетилбекке бобер кетил кеппет эбэтэр уже кэтэн бүппүт бу таҥаспытын быраҕан кээспэккэ маннык киллэһиктээммит олус үчүгэй бэргэһэ тигиэхпитин сөбөбүтти. Онто бу хасырда биһиги бу киис бэргэһэ быһыллыытын туһунан көрдөрөөрү турабыт. Ону холобур боллаҕына ханнык бэргэһэ киэбэ сытарый бу? Бу боярка, онтон кулгаахтаннааны Ярославна буолар. Бу туохтарын быстым, полята бу букены. Онно мана аҥаарданан, ортотунан аҥаарданан зеркальный гынабын. Буккени быстым. Уонна бу кулгааҕа. Түүтүн направлениета аллара көрүөхтээх маннык. Кулгааҕын киэнэ. Онтон иннитин киэнэ эмэһэтин өттүтэ инньэ буолар. Маннык. Уонна бу оройбут. Оройбут эмиэ түүтүн направлениета бу иннигэр буолар. Кылгас түүтэ кэннигэр буолар. Ону бу бэргэһэни бастаан тигиэхпит иннитинэ бу тиирэбит диэтиҥ дьи. Ону төһөр хас күн тиирэбит маннык? Киэһэ тиирэн барамын хассы тоже туурабын. Уонна кыратык били хаппыт буолар, ону имитэн барамын выкройкабын хаамый ортотун булабын. Уонна дьэ бу балбааҥкабар кээмэйдээн быһабын. Бу выкройката суох. Балбааҥкабар кээмэйдээн быһабын. Аны тиэрилиннэҕинэ түүбүт хайдах буоларый? Тириибит? Тиэрилиннэҕинэ кини били хорох дьоннор имиппиттэрэ кып-кырайын буолан хаалар. Онтон инчэттэхпинэ, тиийдэхпинэ улаатан хаалар. Ол иһин буоллаҕына били балбааҥкаҕа ровно олордун диэммин хайаан да тиирэн бараммын хайыбын тигебин. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, мин бэргэһэ тигээри олоробун диэбит, индигирка диэбитсэ, ону түүтүн хайысхатын хайдах гынабыный диэбит. Түүтэ үөһэ барар. Бу индигирка диэн бу манныгы эппиттэрэ буолуо дии. Бу эмиэ зеркальный гына быһабын сөп. Бу Бу иннитэ аҥаарданан маннык киирэр сөп. Онтон туга ол иннитин аҥаар өттүтэ быһыдьар. Холобура бу маннык холбонноҕуна, маннык кытта маннык холбонноҕуна бу бу аҥаар иннитэ бу буолар. Маннык. Кылгас түүтэ аллараа буолар. Онтон бу быһарбытыгар дьэ хайдах хаалыыбытый? Быһарбытыгар бу туохпун Эмиһэтиттэн чүүр тэйэбит балтараа иккиһэн тымыытар курдук сөп. Онно тэйэн бараммыт туохпун балбааҥкабар балбааҥкабын кээмэйдиибин уонна бу туохпун тирии аха тириибэр уруһуйдуубун барытын. Бу кэннитэ арыйа иһинньигэс буолар. Бу балбааҥканан көрдөххө. Онно бу өттүтэ чараас буолан бу 2 сантиметр курдук тэйэҕин да? Суох. Манан буолана били туох түүлээх. Бу мантыйын ылан барахпатаххына маннык треугольник курдук буолан хаалар иннитэ. Ол иһин бу хайаан иннитин итинник тэйэмаан баабын. Ону бу аан бастаан саҥа хаҕалааччы киһи тугу билиэн нааданы ессе бу түүлээҕи быһарыгар? Тугу де. Оттон манна кэлэн оттон миэхэ МК-ҕа сылдьаллар. Онно барытын туох билэрбин, тугу ыйыппыттарын барытын эппиттиибин. Онно билигин ол миэхэ былырыын үөрэммит көрбүттэр, илдэрэ аһыл үөрэммит көрбүттэр бэйэлэрэ уже истэнэ сылдьаллар. Онно тугу билбэтэхтэринэ миэхэ ватсаптааннар ыйыталлар. Кэрэ билигин быһан көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Главное түүтүн направлениетын сыыһа тутуохха наада. Сөпкө ууран быһыахха уонна. Тугун түһэриэххэ наада буоллаҕа. Быһах сытыы буолуохтаах. Сытыы аха. Ол аата бу бэргэһэбит трансформер буолар да хайдах ту? Трансформер буолар аха кулгааҕын кулгааҕын съемнай гынабын. Бу бар кулгааҕын бу крикката. Аха Бу була ис өттүтүн киэнэ бу тас өттүтэ. Маннык төгүрүччү биир сантиметр кылгас гынабын. Э, кыра гынабын. Уһуннара тэҥ буолар уонна туох маны үрдүтүөр материал тигэн биэрэбин сөп. Оччоҕуна кнопка тигэн бараммын онтуйун били биэтэһигэр кнопкалаан баран уһуллар гынабын. Онно манна аллараа өттүтүгэр икки кутурук иилэбин. Ото бу хас бэргэһэттэн ити Ярославна бэргэһэ тахсарый? Э, хас түүттэн? Түөт или бес. Кистен. Түөт или бес кистен. Ото бу кыһыҥҥы эбэтэр сайыҥҥы кистиэн уратылаах ту? Уратылаах аха. Кыһыҥҥы булана түүтэ хун болар, оны хоп хойуу болар. Онтон хайыҥҥы түүтэ кылгас. Уонна чараас буолар. Чараас буолар. Оччоҕуна ордук кыһыҥҥы кистен бэргэһэ. Декабрь, январь да. Аны бу тигэ олороҥҥун холобур бу киис хас саастааҕын эҥин быһаарыахха сөп дуо? Уох быһаарбаппын Туох атыыр туох улахан буолар дииллэр. Киис. Улахан атыыр киис. Варвара онтон билигин муодаҕа ханнык бэргэһэ кэллэ? Дьон ордук ханнык бэргэһэни тиктэрэрий? Ордук якутяночка тиктэрэллэр, били хороҕоро хуоҕа уонна бу маннык Ярославна тиктэрэллэр. Бу тура якутяночка. Ини үс кистэн эмиэ тигиэххэ Онно түөрт кистэн, ити түөрт кистэн ити уһун сыҥахтаах буолар. Маннык иһин эмиэ киис гынар буоллаан дуу, эбэтэр материал Биэһи биэрдэхтэр иһи киис киистээх буолар. Онтон ити түөрдү биэрдэхтэринэ итинник тахсар. Онто Варвара бу эйиэхэ балбаанка арааһа баар эбитти. Аха бу балбаанкалары кэргэним оҥорор диэн Кэргэним оҥорор аха. Ханнык материалтан бу балбаанкалары оҥороруй? Бэстэртэн хаппыт хаптаһын атлаһабыт бэс. Аха уонна кини бэйэтэ быйыл төрдүс сылын оҥоро сылдьар. Мин били урут наһаа эрэйдээх буолааччы балбаанка кыайан булбакка. Онтон кинини көрдөспүппэр хата бастаан бэйэбэр оҥорон көрбүтэ. Онтон уже дьоннор ыйыталаспыттарын кэнниттэн ити мастер-класс кэлэн сылдьыбыт дьоннор ылаллар. Дьонтон истиһэннэрин кэлин. Бу Ярославна киэнэ быһалаах дии. Ярославна, ити боярка, Маргулгахтан Ярославна бол. Онтон бу балбаанка барыта биир размердаах буоллаҕа дии. Ньуччалыы эттэххэ, холобур улахан төбөлөөх киһиэхэ хайдах улаатыннарыахха үһүй? Бу манныгы бу манна ортотунан бу маннык аҥарданыллар сөп. Онно иһигэр ону маны уган биэрэллэр маннык. Онно холобура заказтыыр дьоннор биэһэн алтыттан улаатар иһин хакастылар или биэһэн аҕастан иһин улаатар хакастылар холобура бэйэлэрин туохтарына. Ону таҥа улахан буоллаҕына холобура балбааҥкалара улахан баар буоллаҕына иһигэр маннык туогар ватин тигэн биэрээччибин. Размер быччата. Онтон бу балбааҥканы бэйэбит толкуйдаан Бу балбааҥканы кэргэмминэн иккиэн бэйэбит толкуйдаабыппыт бу кэтэхтээхпинэ. Ити туох Якутяночка тиирэргэ. Уонна биргээни барытын олох тиирэн тигибит. Хаан туохтан барытын балбааҥка олордон. Оччоҕуна үйэлээх буолар да? Ох, форматын үчүгэй буолар. Формалаах буолар. Бу оскуоманнан хайбыкыт бу көстөр эбитти. Көстөр хана хайбыт. Төһө дириҥник хаайыах хоһуй оскуоманы? Туллубатын курдук. Аха уонна иһиннигес арыы уһун тоһоҕо үчүгэй. Тоҕо? Антон тиригин наһаа хайыппат. Уонна туох балбааҥкаҥ даҕаны өр сылдьар буоллаа дии. Аха да бу балбааҥкаҕа кэтэрдэрбитигэр килиэй туттааччылар дии. Туттабын аха. Ханнык килиэй үһү этэй истэнньэҥнэргэ? Маннык бубаа килиэй баар бу чэпчэки икки мэһэҕин курдук. Маны манан туттабын икки кило түөс үстээх. Манан туттабын бу үчүгэй. Били кэлин иккистээн тириигин туттаргар иһин тириги туоххар сыстан хаалбат. Фетрга. Уонна бу фетр уунар фетрынан маннык туох оҥоробун. Түөрт килин. Онно манна килийдээн тиирэбит. Бу бэргэһэ буолаары турар да? Бу манна тигиэхтээхпит. Варвара онтон бу бэргэһэни тигэргэ ханнык түүлээх ордугуй уонна үйэлээҕий? Киис дьоннор үксүн киис сөбүлүүллэр быһаах уонна саһыл эмиэ үчүгэй. Только туоҕа имитиитэ үчүгэй буолуон наада. Имитиитэ үчүгэй буоллаҕына өркөтүллэр. Бу биир саһылтан биир бэргэһэ тахсар дии? Тахсар. Билигин дьоннор төһө кэтэллэри бу маннык саһыл бэргэһэни? Саһылы аҕыйах атастыыллар. Киис, киис элбэх. Киис кэмэ кэллэ баччыттыгар. Уруккаттан оннук. Уруккаттан даҕан дии. Эт дьэрэ билигин бу бэргэһэбит быһыытыгар киириэххэйин. Икки кытыытын маннык быстыбыт. Ону холобур хатаабат киһи төһө түргэнник бу бэргэһэни тигэргэ үөрэниэн сөбүй? Биэхэ миэхэ МК-га кэллэхтэринэ биир күнүн бүтэрэн бараллар. Хасыыр да кэлэллэр, ону киэһэ бүтэрэллэр, онно тиириллибит иин буоллаҕына миэхэ хонор ол бэргэһэлэрэ. Балбааҥкабар хонон баран хассыныгар иин илдьэн биэрээччим дьиэлэригэр. Или бэйэлэрэ кэлэн ылаллар. Онтон били хорох бэргэһэ биир күнүнэн бүппэт били ити маннык ити уһуннаах айын буоллаҕына хангаҕа уһуннаах айын буоллаҕына онно бу маннык Ярославна эмиэ бу аллараа кулгааҕын эмиэ успейдаан бүтэрбэттэр ону дьиэлэригэр бир домашнее задание курдук ылан бараллар уонна ватсаптаан иһини талаһаллар. Варвара Антон бу тигэргэр эн илинэн тигээччигин бу эбэтэр бу аныгы кэмҥэ массыыналар эмиэ баар буолбуттар бу түүлээҕи тигэргэ. Урут илинэн тигэритин массыын тоҕуон үс сылга бастаан мамам ити массыына ылан биэрбит. Скорняшка онон тигэрин уонна бу өссө хаҥаны ылыммыт. Бу турар түүлээх аналлаах. Чараас түүлээх аналлаах. Уонна бу массыынанан тигиллибит түүлээх үйэлээх да буолара буолуо дьэ хайы барбат буоллаҕа. Үчүгэй. Түүтүн кыбыппакка тиктэхэ үчүгэй. Аан бастаан бу тигэ үөрэниэххэ наада буолуо тутта. Дьэ Варвара Антон бу эйигин түүлээҕинэн истэни тугунан умсугутарый? Ордук бэргэһэ тигэрбин сөбүлүүбүн. Бэргэһэ тигэрбин оттон урут уруккаттан сөбүлүүбүн. Аан бастаан ханна хаҕалаабыккыный бу бэргэһэни тигэргэ? Туха оттон бутовойга биэриппиттэр үһэ билигэ. Онно туха кубанка айын ол хаҕына обманка ин буолут. Обманка тигэр биэриппиттэр, ушанка тигэр биэриппиттэр. Онно якутяночка тигэтсибит ол хаҕына. Онно шуба ин тигер андаатартан тигэритибит. Билигин хаҕынньахтары тигэҕин да? Улаханнык булбаппын хаҕынньахтарын. Реставрация Сеп, аһаанча быһан иһиэххэйиҥ өссө. Быһарбытыгар хаамай күрүнү бу быһахпыт сытыы буолуон наада дии. Уонна бу аан бастаан хаҕалыыр дьоҥҥо тугу үбэлиэҥ этэй бу туох кистэлэҥнээҕэй түүлээҕи таҥастыыр? Кистэлэҥэ элбэх буолла. Холобур? Быкырайкатын быкырайка үчүгэй буолуон наада. Уонна хайаан да банкаҕа олордуохха наада. Уонна хайаан да маннык киириэххэ наада. Били киирбэккэ хайаан быстаххына быстаххына тэҥэ суох буолар игин. Уунан хаалар игин. Инчэтэн били киирэргэ уже формата оччото суох буолар. Киирэн баран эбэһээт кыратык имитэ түһэбит диэбитин дии. Сэмтэ тииҥ эйин бэргэһэни хакастыллар дуо? Тииҥ бэргэһэни хакастааччылар абарах үксүтүн абарах эйин биэрэллэр. Абараҕа өссө ордук үлэлээх. Көннөрү хаҥа тириттэн тигэрдээҕэр. Ото холобур бу маннык түүлэр бу ордон хаалаллар. Дьон киһи тугу гынан туһаҕа таһаарыан сөбүй? Эбэтэр барҕан кээһэбит. Мин барытын төттөрү биэртэлиибин. Клиеннэр бар онно. Бэйэлэрэ тугу гыналлара буолуо. Уонна бу кэнники өссө кулгаахтаах бэргэһэ муодаҕа киирдэ дии. Ону кулгааҕын быһарга эмиэ туспа туох наада дии киэп. Туох кулгаах били хахалы ээ туохта. Маннык. Ушки. Аха буолан. Ити биир өттүтэ тас кэннинээҕи өттүтэ улахан буолар. Кэннитэ? Кэннитин өттүтэ. Аа, кэннитэ. Буоллаана иннитэ кыра буолар. Онно били кылгас түүлээҕи тыһын иин гынааччы. Ыстарын. Онтон мунна хойбут үүтүн. Оччоҕуна дьиҥнээх кулгаах курдук көстөр. Оҕолорго уонна улахан дьоннор эдэр кыргыттар эмиэ маннык кулгаахтаах бэргэһэн хакастыр буолбуттар дии. Саһылынан, кииллээн. Дьэрэ бу бэргэһэбитин быһан бүттүбүт, онтон бу үрдүгэр киирэбит да туоҕугар, оройугар. Варвара онтон бу холобур ортотунан бу хайаабыккын дии, эмиэ уруһуйдаабыккын, ону итинэн быһыллар дуо эбэтэр суох? Быһыллыбат. Бу оройуон ити хыалай буолар. Хыалай түкүрүк. Онно бу манна ити кииһим бу кырабаай буолан үчүгэйдик умматаҕа, үчүгэйдик уммат. Ол иһин көрө билигин манна өрөҕөтөн аһа киирбит буола кыратык мантан эмиэ көҕүрэтэ түһэн биэриэм. Онно туохпар балбаанкаҕа кэтиттэхпинэ умнар умнар ини. То бу түүлээх саамай хойуутун, саамай кырмахтааҕын бу бэргэһэ хайа түтүгэр туттар ордугуй? Хойуутун Хамыйтон куондарыгар иннитигэр үчүгэйэ киирэр. Онтон арыы били боростуой соҕустары кэтэҕэр иин сыҥааҕар иин барар. Бастаан икки тэҥи иннигэр булабын. Икки иннитигэр тэҥ тэҥ түүлэрин уһунун, өҥнөрүнэн көрүҥүн. Онтон онтон дьэ кэтэҕин көрдүүбүн, онтон боруойун көрдүүбүн. Э туоҕун хыҥааҕын Хыҥааҕар эмиэ ньиэрин дьэр булаайда үчүгэй көстүөхтэ. Онтон бу биэтэһигэр ханнык материаллары ордук тиһаныгыный? Стеганный батин тигибин үксүтүгэр. Кини болана киһи төбөтүн сиигинэ барбат. Синтепон болана наһаа хайыр. Киһи төбөтүн сиигинэ баран киһи тиритэр аҕай. Ватин уонна сылаас буолар буолуо дии? Аха, сылаас. Аҥардас ватин эрэ туттаҕын да өссө эбитэр ханнык эбит материаллары кыбытан биэрэҕин да? Стеганный ватин. Иһигэр бэйэтэ ватиннаах биэтэстэ. Онтон бу туоҕун түүлээҕин тигэн бараҥҥын биэтэһин быһан тигэр буоллаҕын Тигэн бараммын холобура бу манна бу куурбутун иин кэнниттэн биирдэ тигиллэрсэ биэтэһэ. Онтон Якутянская сразу тигэбин. Уонна балбанкаҕа биэтэстик маастара сылырды. Ото бу биэтэһи кытары холобур бу бэргэһэ түүлээҕэ тэҥ буолаллар дуо? Размердара битер Биэтэһин киэнэ биэтэһин оттон төбөн размерынан. Бэйэм оттон биир быкырыкалаахпын олонон постоянно биэтэсити бу Ярославна киэнин онон быһын. Көннөрү били кыратык улаатыннаран кыччатын билэн размерынан көрөн сантиметрда. Онтон бу тигэр иһирбитинэн бу маннык быһан биэрэбитти. Манан түүтэ кылгас түүлээх били хонноҕун анны толиһин манан мантыын ылан бырахтым. Быһаан түүтүн. Тарахайдаах. Уонна тигин хаҕалаапынан бараҕын. Маны зеркальный тутабын. Онтон биир мен уурдахпытына маннык буолан тахсар диэн. Маннык буолар. Онно бу маннык утары барар. Оччоҕуна били биир биир киспит быһыдьар, иккис киспит быһыдьар. Ото бу туохтаргын быыкарайкаларгын уура сылдьаҕын дии барыта уруу туркаттан туттарар Онно хаҥа эмиэ маннык бэргэһэни баҕарабыт диэтэхтэринэ бэйэм эмиэ быкырайка оҥоробун сразу онон хайыбыт онно мастер-класска сылдьыһыртахтарына Тикпит бэргэһэлэрин бытарыталан дьыбараллар. Кэнники бэйэлэри да тигэр буолаллар буоллаҕа дии. Манна көрдөрүөххэ эрэ. Быһыталлар дии. Бу бу бакын киин. Ханнык бэргэһэ киэний бу? Э бу киэнэ. Бу эрэ Тыгата дии. Кытыыта. Онтон бу иннитэ. Бу маннык. Аны бу материалларыгар алдьаматын диэн бу тугу туттар эбиккин дии? Папканы иин туттабын. Халыҥа. Хорох дьоннор хаһы деген кынааччылар дии. Хаһы тынчаас элэйэр. Ол оннугар холобур бу күндү көрөөччүлэр эһиги маннык кытаанах материаллары туттуоххутун хэбэбит. Онно кэннитэ буччар. Онно манна кэлэн кэннигэр манан кэлэн кэҥэтэбин көрөтүк. Оччоҕуна бу маннык анньа сылдьыбат. Варвара онтон бу холобур бэргэһэни дьахтар харыстаан кэттэҕинэ хас сыл кэтиэн сөбүй? Уонча ый кэтэллэр. Уонча Уонча 15. Ханнык түүлээх хаамай үйэлээх дии санаатыҥ? Киис. Онтон куобаҕынан эҥин билигин тиктэрэллэр дуо? Ох, куобаҕынан. Онтон хара саһыл эҥин туох? Кырсаннан. Кырсаннан. Холобур кырсаннан ханнык бэргэһэни тигиэххэ сөбүй? Оттон маннык эмиэ якутяночка тигиэххэ уонна Кубанка индиктэрээччилэр. Оны оҕо бэргэһэтэ. Ити оҕо бэргэһэтин кулгаахтаах гынан тигэллэр дии. Бу тикпитим хаста даҕаны. Онтон бу тигэрбитигэр туохтан хаҕалыыбытый? Бу Бастаан бу поляларын поляларын быстым дии. Онтон бу маны ортотун сиигин ити холбуубун. Ортотун сиигин холбоон бараммын бу иннитин холбуубун. Ортоку сиигин өлбүн манан антыгын. Онтон кэннитин. Онтон оройбун холбуубун. Онно аллараа түтүөр косой биикэ тигим. Оччоҕуна манна тиирэрбэр удобнай буолар. Ону косой бииканы холобур хайдаҕы ылаҕыный? Хас Чөрдөн бис барар, тутаннар быһыллар. Төһө уһун барарый? Оттон ити биргиһин биэҕинчэ маннык элбэҕи быһан кээбиһэбин. Маннык материал атылаһабын, онно иннигэ элбэх бааны быһан кэбиһэбин, онно интэн ылалабын. Төһө баары туттааччы. Инти мастер-класс кэллэхтэрэ беттелибин. Разы биэтэстэрин тигеллэригэр. Бу косой бийка үчүгэйдик тутар диэн да? Аха, кини булуна били ватина ин көстө сылдьыбат качествота үчүгэй көстүүтэ үчүгэй буолар уонна уумма тигин били кэлин уунан хаалар киирэргэ били куһаҕан удобно суох буолар Бу арый уһун эбитчи. Оттоҕуна саатынна эмиэ Бу төбө тугунан да? Итинник уһуну полтора метрин ыла биһибин онон элбэх баан уонна косуйду быһан кэһин бэлэмнээн кэбиһэбин. Онно интен ылалабын туттабын. Онтон бүттээн эмиэ баран полтора метр. Онтон бу түүлээҕи тигэргэ ханнык иистэнэр массыынаны сүбэлиэҥ этэй? Бу үчүгэй маннык эрэ баар буолахан. Манан тигибин бу чараас кииске аналлаах. Бу сабыгар хокко хаба ордук буолуо дии эбэтэр ханнык баҕар хап Бу бэйэтин хаба. Бу массыына бэйэтин хаба дуу эбэтэр бэргэһэ түүлээх киинэ. Түүлээх киинэ. Хокко хап буолабыт адьаммат эҥин. Аха быстыбат. Тини куурабыт уонна төһө Быстан хаалыан сөп таһаба тинник. Быстар. Бастаан тинник икки өттүнэн туттараҕын да? Бастаан бу түгэҕиттэн туттардым, онно бу ортотун ортолорун бэлиэтээтим хөп. Онно кэлэн хөп түбэһиэхтээх. Э бу туохтара бу сылдьаллар ди бэлиэлэрэ. Илиннен тигэргэ эмиэ маннык икки кытыытын бастаан тигиэххэ наада да эбэтэр Аха, бу түгэҕин тигэн тигэн кэбиһэбин, онтон бу манна хайаччыбын. Уонна түүтүн утары тигэр үчүгэй, үчэ түүтэ кыбыллыбат бисийиэр. Аннык били химер, түүтүн химерге. Түүтэ хайатаҕына кыбыллан хааллаҕына туоҕа сигэ биллэр буолар. Тигиллибит сигэ. Оччотугар бу бэргэһэ тигиллибит сиигэ көстүө суохтаахта. Биллибэк биллибэк буолар гынааты. Оччотугар кыраһыабай буолар. Онтон илиинэн тигэрбитигэр Илиинэн тигэргэ эмиэ маннык же тигибин ити эмиэ түүтүн туох тик түүтүн утары тигин. Сөп. Аха. Варвара бу сарда биһиэхэ бириэмэ булан интервью биэрбиккэр махтанабыт. Өссө даҕаны айа тута сырыт. Элбэх сахакааһы баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан саха сатаабатаҕа суох рубрика бэйэтин үлэтин түмүктүүр. Хаса сарда эмиэ көрсүөхпүт бу чааска.